Damas y caballeros, tengan todos ustedes muy buenas tardes. Bienvenidos nuevamente a la segunda convención agrominera Agromin, plataforma virtual. Esperando que hayan podido disfrutar de un delicioso almuerzo y que hayan tenido también la posibilidad de visitar los diferentes stands con las propuestas de las empresas y organizaciones que nos están acompañando en esta feria tecnológica virtual. Durante esta tarde vamos a iniciar un nuevo tema, que será la gobernanza económica y nuevo desarrollo del país. Antes de iniciar el bloque, vamos a reiterar que contamos con traducción simultánea al inglés y al quechua. Al ingresar... Wajmanta noqaykuqa kutiykamuykuña, wajmanta kay tinkuyta ñawpaqllaman aparinapaq, aswantaqa sut'icharimuyta munashaykichis, kay hatun tinkuyqa aparikushan kimsa rimanakunapi, inglespi, quechuapi, hinallapitaq español simipi. Chayqa España chayqanpiqa entrar nisqaman yaykamunkichis, inglés nisqapitaq, inglés nisqapichu uyariyta munaqtiykiqa enter nisqata ñit'ikunayki, qhichwa simipichu uyariyta munayki qhichwa yaykuy chay chaychaqaman ñit'iyku. Chayqa kastinqa ñuqanchispas waqmanta kutiykamunkuña willakuykunata kutiykamuyku ñawpaqllaman kay hatun wikchita aparinapaq kutiykuchishantaq Agromin kankunapaq. Co-Foundation, Dauntil, Instituto Crecer, llapa aliados estratégicos kaqkunata rimaykushanchis Asociación de Gremios Productores Agrarios del Perú AGAP, Asociación Gremial de Riego y Drenaje Agri Chile, Amautas Mineros, Autoridad Nacional del Agua, Cámara de Comercio Perú, Cámara de Comercio Citepapa, Core Foundation, Women's Perú, Sociedad Geográfica de Lima, llapa paykunata. Kunañataq noqanchis rimaykusunchis kaymanta. Unidad Ejecutiva, en Unidad Ejecutora Territorial y Eficiencia en la Inversión Pública Alhuimanta, chaypaqqa rimaykamunqa Juan Manuel Benítez, payqa Crecer Institución pi umallirihina. Perú suyunchispi, hawa suyukunapipas, ancha allin institucionkunapi, llank'arirqan, hina público privado nisqakunapi, chaynallanpitaq Cámara de Comercio nisqapipas llank'arillarqantaq. Noqaykupaqqa ancha kusikuywan noqanchisqa chaskirinchis kay p'unchawpi. Tawa yupayninpiña noqanchisqa ñawpaqman apachinchis kay huñunakuyta. Imaynalla Juan Benítez qañataq. Ari kaypiña noqanchis kashayku willakuykunata hatun tinkuyta ñawpaqman aparinapaq. Qhawarisqayman hinaqa noqanchisqa qhiparinanchis imaynataq noqanchis ñawpaqman aparisunman kay kimsa p'unchawkunapi aparisharqanchis intercambio de ideas nisqata ruraykunchis, llapapis yachayninkuman hinaqa rimaykamunku, willakamunku llank'ayninkuta. Hinallanpitaq kay alwiypiqa noqanchis anchata yacharisunchis imaynataq noqanchis kay tawakaq alwiypi rimaysunman, imaynatataq noqanchis inversión pública nisqata mashkarisunman, kay impacto nisqata, imaynatan wakin runamasinchiskunawan kushkachasunman llank'ayninchiskunapi, sapa kushkalla kay modelo económico nisqamantapas rimaykushanchis. Chayrayku noqanchisqa kaymantapacha noqanchisqa yachananchis imaynatataq chay infraestructura nisqakunata tiyaykuchisunman. Ahina kaqtinqa llapalla thahu kayllapi qhiparikusunman. Hina kaqtinqa qankunaykichista willakamusaykichis, mink'akamusaykichis, 25 chupaypacha rimaykamuyta atinkichis, panelistas kaqkunataq rimariyta atinkuman, panelistas kaqkunataq 15 yupaypacha rimaykuyta atinkuman. Ichachus ñawpaqmanta qankunata willakamusaykichis hinaqa willakamusaykichis. Chaymantapis paywanqa ñawpaqtaqa qallarikusunchis pimanta Raúl Molina paymanta, gobernanza ahinallataq gobernanza territorial nisqapi presidencia del Consejo de Ministros chaqanpi llank'arisqa. Qhipakaq viceministro hina, ahinallataq PCM chiqanpipas llank'arillarqantaq ancha mana chayllapichu wak hallwikunapipas asesor nisqapi kallarqantaq, asesor hina kallarqantaq extinto nisqa yachachiq kallarqantaq posgrado nisqapi. Kunañataq Raúl, qanñataq rimaykamuy allin hampuri. ¿Cómo estás, Juan Manuel? Buenas tardes con todos y con todas y muchas gracias. Imaynalla, kaypiña ñuqanchis kashayku, imaynalla. Ahora sí. Imaynalla Juan Manuel. Muchas gracias por la invitación. Añanchukkichis sapanka qankunaykichista uyarikamusqamanta. Fortalecer la ejecución y en particular en ñuqanchis kaymanta pacha del país es un tema clave, ¿no? Rimarinanchispaq maymi inkarisqa kay alwiymantaqa. Sapakushpa hinalla ñuqanchisqa rimaykushanchis imaynatan recursos nisqakunata ñuqanchispa sapanka inversión pública nisqakuna kanallanmantaq. Categoría Estado está formada por Ichaqa mana ñuqanchisqa hamut'ashanchischu kay ejecutores nisqakunaqa kashanku yaqapas 2000 unidades nisqakuna, wakintaq kashanku huch'uychalla, wakin kutikunapitaq ancha canon qullqiyuq kashanku, chaytataq tiene que procesarlas kikin kamachikuykunata hunt'aspa paykunaqa ñawpaqman apariyta atinkuman. Entonces, hina kaqtinqa ñuqaqa viceministro karqani yaqapis 2 wata. Hinataq chay alwiymanqa sapakushpalla churanakurqani. Chay conflictos sociales nisqakunaqa proyectos públicos nisqakunapi aswanqa karin. Hinaspapis chay proyectokunaqa manan anchatachu riqsichinku ayllukunapi aswan sasachaykunaqa kallantaq. Hinaspapis chaytaqa may unaymantaña munachikunku, hinaspataq mana hayk'aqpis hunt'ankuchu. Contratota ruraykunku, firmaykunku, hinaspataq firmaskullapa kunantaq wikch'upunku. Petroperú nisqamanta yaykuykamun chikara huk willakuy, may unaymantaña huk proyecto de saneamiento nisqa contratakamun. Contratistakuna chaqay llaqtapi contratistakunawan mana pisi llank'ayniyuq, mana paykunamanta yachakurqanchu sinchita. Saramuro chiqamanqa mana usqhay imaymana herramientas nisqakunapis aparinapaq hinachu. Kunantaq chay obrata chay llank'aytaqa wikch'upunku, desagüekunapas kichasqa kakushan, mana p'uchukankuchu chay llank'ayninkuta. May killan ahinalla kakushan. Paraqtintaq chay unu patapitaq sinchi nisucha musqakuna ima karishan. Hina kaqtinqa ñuqanchispas mana ñuqanchisqa qhawarishanchis hinapas manan allintachu hunt'akushan chay alwiykunataqa, manan ñuqanchisqa allintachu qhawarishanchis chay empresatataq ñawpaqman aparishanchis. Uqtataq ruqa rimarimullaymantaq kay ejecución de inversiones territoriales nisqamanta rimaykusunchis, ahinata chay alwiypaqmi ñuqatapas waqaykamuwanku. Estadoqa mana Perú suyullachu, estadoqa Estadoqa manan chay sasachaykunallatachu churapakun, imaymana institucionkunawan paykunaqa churanakunanku sapa p'unchaw, mana huk p'unchawkunalla. Desarrollo infantil temprano nisqakunapis, desarrollo rural nisqapis, huch'uy empresakunakunapas, descentralización nisqakunatapas qhawarinanku, wakin imaymana políticas nisqakunatapas qhawarinallankutaq. Chayrayku paykunaqa mashkhananku huk musuq chaninchayta nisuncha dimensional nisqamantapacha. Hinaqa ejecutivo chiqamanta qapaqacha manan imatapas paykunaqa ruraytaqa atinkumanñachu multidimensional nisqapiqa. Wakinqa nisunmancha chayqa kashan programas presupuestales nisqakuna, chaymantataq institucionales nisqa karipun. Kunanñataq Wajmanta kutiykunchis PPOR nisqaman, chay llank'aykunaman hina qullqitapas apachinku. Kunan willakuyta chaskirisqayman hinaqa, kunanqa ruraykunku huch'uy pachalla, mana sinchichu chay kamachikuykunatapas ruraykushanku. Hina kaqtinqa manan chay llank'aymanta hinaqa ñawpaqñanchu ushqay llank'aychu kan, aswanpis ñuqanchis mashkharinachis musuq llank'ariykunata. Uqñintaq karishan PCM makinpi kachun nispa wisq'anku wisch'urinku, ichaqa manan PCM imatapas chaymataqa ruraykuyta atinmanchu. Waq multisectorial huñunasqa runakuna chaytaqa qhawarinanku, chaypi chay programapi qhawarinanku Ecuadorpi hina. Ministerios de especializados ancha chay alwimanta chaninchaqkuna karan. Ministeriopiqa mana imatapas ruraytaqa atinqakuchu. Kunankama kay mecanismos nisqakunataqa kaypi Perusinchispi kaqtaqa manan yanapawanchikchu chaykunakunapiqa. Territorio nisqaqa llaqtanchisqa hallp'akunaqa llapa ayllukunata huñuchan ñawpaqman puririnankupaq. Chay Juan Manuel Wasampi kashan rural hinapi ahinan kashan. Ichaqa manan ayllukunallapichu, llaqtakunapipas kikillantaq kashan. Ñuqanchisqa mashkhananchis llapallan umalliqkuna huñunakuspa kuskalla llank'arinankupaq. Pitaq chay articulación nisqatari ruraykuyta atinman? Sapanqaqa manan ruraykuyta atinman gobierno regionalkuna, suyu umalliqkuna, mana chaytaq wamani umalliqkuna, llaqta umalliqkuna, manan PCMchu. Ichaqa Perú suyunchispiqa mana chay umalliqkunamanqa ima poder nisqakunatapas kunchischu, kamachikuykunatapas kunchischu chay hallp'amanta qhawarinankuman. Pitaq chaymanta rimarin aswanta ejecutivo chiqanmantapacha. Paykunaqa mana pita tapurispa, mana pita mañakuspa, mana wasita yupaychakuspa chiqallanta yaykuykun. Wakinqa ninkumancha suyu umalliqkunaqa manan wakichisqachu kashanku nispa, ichaqa may kaykunaqa kashan 20 wataña. Hina kaqtinqa usqhallamanta ñuqanchisqa kay aylluymanta rimariqtinchisqa nisumancha Estadopis ancha wakichisqaña kashan nisumancha, ichaqa chay ámbito nisqa cuencapis kanman hina, corredor económicos kanman hina, corredor Vidal Sur kanmanpas, corredor sur nisqapas kanman, mana chaytaq zona petrolera Loreto supi hina kanman, mana chaytaq sur de Ayacucho nisqatapis, chaypiqa riki kashan kay qhipa punchakunapi ancha sasachakuykuna. Chaytaq chay wakamanikunataq sinchi karu llaqtakunapi kashan. Hinari imaynatan ñuqanchisqa kaymantapacha qhawarisunman umalliqkuna, imaynatan chaykunaman chay llaqtakunaman chayanqaku. Braempipas kikillantaq kashan chaykuna. Pitaq Braemtari umallikun, pitaq Braemtari ñawpaqman aparin. Hayk'aqtaq ñuqanchis nisunman Braem chiqanpi qhapaq kaymi kanqa, ñawpaqman purinanmi kanqa, manaña manchakunapaqchu, ima chay ahinata qhawarinapaqñachu kanman. Chayrayku ejecutivo chiqanmantapacha gobernanza nisqakunata mashkharinan, hinaspataq runakunaq mañakuyninta hunt'akunman. Ñuqaqa viceministro kasharqani hinaqa Loreto llaqta petróleo llank'ayman paykunaqa kasharqanku. Chay sasachayta wisq'apanapaqqa hinantin ayllukunaman chayarqanchis. Yaqapis 30 ayllukunaman yacharqanchis sapa p'unchaw mana waqpichu kikin ayllukunaman purirqanchis, mana llaqtapichu. Tallerkunata ruraspa hina waynasipaskunawan, hina warmikunawan, mana yupaykusparaq kay huñunakuykunaqa aparikurqan. Chaynataq suqta watapaq huñunakuytaqa ruraykurqan. Kunantaq paykunapas kunantaq manan imapas chay excepto la persona que en ese momento era ministra de Economía y Finanzas, porque su argumento fue que el Ministerio Llapapas chay wataqa, llapapas chay wataqa, llapa ministrokuna señora maykusharqan, ichaqa mana ministro de Economía kaq mana firmayta munarqankuchu. Imarayku paykunaqa mana yachayta munarqanchu proyecto llank'aykunapaq. Perdía parte del poder que ha construido en estos años. Chay pachapi firmayta munanman karqa hinaqa, MEFpa maytacha autoridad kasqantaqa ichapas chinkachipunman karqa. Hina kaqtinqa chay kikin llaqtapiqa 200,000 runakuna tiyakunku, paykunaq sasachayninta qhawarinapaq ñuqanchisqa mañakunanchis. Chay kikin llank'aykunata hina ñuqanchisqa yachananchis, manataq yachanchischu instrumento de ejecutor kashan hinaqa llapa ayllukunaman kushka núcleo nisqakunaman hinantin llaqtakunapis hatun chaqaypiqa huñunasqa ayllukuna hina ñampurinakunapis may karupachapi kashanku. Ichaqa imaymanamanta kallpachakurqa llapalla kushkalla kanankupaq karu kasqapipas kanankupaq. Chayrayku ñuqanchisqa qhawarisharqayku llapa cooperación nisqakunata wakin suyunawan ichapas yanapachikunman nispa. Huk kaq planteamiento nisqataq karirqan, waq planeamiento nisqakunata ruraykusunman waq kikin suyu malliq llank'arinapaq. PCM chiqanpitaq kikillantaq MEF chiqanwan kushkachakuspa ichapas planista ruraykuyta atinkuman. Ichaqa manan karqanchu chay yanapakuykuna. Chayrayku Europaqa ajina kanman. Chaypaqqa Agencia de Desarrollo nisqata kamakunman karqan. Imataq chay Agencia de Desarrollo? Chayqa pisi pachallapaq chaytaqa wakichikun hinaspa contratota paykunata wakiykuchiku llaqpa marco de política de desarrollo territorial alwipi hinaspaqa paykuna chaypi qhispikachimunku allinta chaninchaykamunku. Kikin llank'ay kashan chaqay Colombia llaqtapipas Colombia suyukupas llaqtakunawan kushka huñunakuspanku paykunaqa allinta chaninchaykamushanku Unión Europea institucionpaq yanapakuyninwan. Ichaqa chay agencias nisqakuna manan kaypi PCM wakiykuchishan chayqa manan allinpaqchu kashan. Kurankunaqa chaykunataqa ruraykushanku huñunakunallankupaq mana ruraykunaqa kashanchu, manan kamachikuykuna kanchu chay munayninkuta hunt'anankupaqqa. Kanmi legislación proyecto de inversión pública nisqamanta chaytataq hurqukamurqan qayna wata Ministerio de Economía chiqamanta pacha. Ichaqa chay PEIP nisqakunaqa inversionllapaq ichaqa desarrollo territorial nisqakunaqa waq inversionta mashkan inversión pública nisqapaqpas. Chaymi chay yanapakuyqa kanan. Ichapis llapamanta organizativamente huñukakuspa watukusunman kay llank'aykunata hinaqa ancha allin kanman. Municipiokunapi municipiokunawan huñunakunakusunman hinaqa allin kanman. Paykunapaqqa ancha qullqi kashan canon gasífero, canon minero nisqakunamanta. Kimsa minerakuna huñunkuman qullqichankuta hinaqa uq hallp'a pachapi uq ayllupi pacha hinaqa manan churan sasachaykunapas kanmanchu. Aswanpis qhapaq kayman ñuqanchistaqa apaykamun. No pública, porque si es pública, las mancomunidades municipales son una forma asociativa, pero tienen que ejecutar con las reglas públicas, sin ningún incentivo, con las mismas limitaciones que las municipalidades que las conforman. Pero una agencia público-privada podría hacerlo con régimen laboral privado para el personal que trabaja ahí, temporal, mientras que dure el contrato plan, una vez que se termina, se van. Toda mi vida yo he trabajado en proyectos y nunca me he sentido que tengo trabajo toda la vida. Comienzo un proyecto, termina el proyecto y me voy. Esa es la lógica de las agencias, así existen, no estoy inventando nada. En España hay agencias, en Alemania hay agencias. Españapi kashan agenciakuna, En Francia hay agencias. Franciapipis kashan. Con un directorio por acciones. Chaykunaqa llank'ashanku chay acciones nispaqa chaykunawan llank'arikushanku. Chaymantataq chaykunaqa qhawashanchis chay agenciakuna chay ruwaspa, ¿no? Chay región nispa chaypi ruwasharqanku. Chay privadokunaqa agencia privado nispaqa chay municipiomanta chay hamurqa. Chayqa chay dueño hina, ¿no? Paykunamanta paylla hap'iranku. Ñuqa nishanchis ari, ichapis mana allinchu kanman chayqa, ichapas mana purinqachu. Yachanchisña chayqa, sichus tortata imatapis ruwasinchis hina chay patapi kashan chay waq laruman chay parlashan hinaqa mana rinqachu chaykunaman. Ichapis agencia de desarrollo nisqaqa chayqa yanapanman chay BRAE nisqaqa chayman purinman. Huch'uykunaman, chawpikunaman, hatun empresakunaman yanapanman chayqa. Ñuqan yachanchis chay ñan kashan purinanchispaq. Qhawallanchisña ñuqanchis kunanmanta qhawarisun chaykunata. Manam pipis, ¿no? Ninchu chayqa hamuy, ruway, kay hinata, ñuqanchis hinata tiyarikunku. Manan chayta ninchu. Chay Estado peruano nisqaqa manan allinta llank'ashanchu. 200 watamantaña chaykunaqa ni llank'ashankuchu. Mana hinachu purishanchis, mana makimanta hap'ikuspa purishanchischu. Maskananchis chaykunaqa imaymanatataq ruwarqusuwan waqmanta. Kay multisectorial nispaqa q'alanchis. Sectorial nispaqa kay ñan ayllinchismanta llaqtanchismanta, ¿no? Ruwarqusun. ¿No? Dios parasunkichis. Dios parasunki. Ya chaymanta chikaq parlarikusunchis, imatapis tapuyta munasunchis hinaqa paykunawan ruwakusunchis. Magali ya está kusaña listoña kashan. Continuamos con Magali Silva, entonces. Magali Silva es economista peruana por la Universidad del Pacífico. Como aquí estoy. Ahí está. Luis, ¿estás ahí? Okay. Sí. No te había visto. Entonces, cosa, chay hinallanchikqa Luis Taispa imañatañataq kunakuyarikusunchis, payqa director karqan chaqay Chile suyupi, secretario general kallarqantaq. Hinanchikaqa Taispa imañatañataq kunakuy general kallarqantaq. Perú posible partido político. Kunañataq payta uyarikusunchis. Imaynalla, allin chaykuykachun. Imaynalla. Ñuqa kaymanta rimariyta munayman. Yo creo que al final tenemos que hacernos la siguiente pregunta, ¿no? ¿Por qué el Estado gasta? Ñuqanchisqa p'uchukanapaq kay tapukuyta ruraykusuma karqan. Imarayku Estado qullqitari gastan? Perú suyunchista ñawpaqman aparinapaq ari. Ichaqa chay llaqtanchista ñawpaqman aparinapaqqa llapamanta chay uj visionario nisqakunataqa may unaymantaña qillqachikuna karqan. Ichaqa manan chaykuna kanchu. Planificación territorial nisqapitaq imaynataq huk suyu municipios, llaqtakunapis, wamanikunapis, provinciakunapis imaynatan qhawarinkuman imataq allin, imataq mana allinchu, manataq ancha allin llapapaq qhawarikanchu hinari Perú suyunchisqa pacha. Perú suyunchisqa manan unidadmi, uj pachalla kanchis, manan 24 phasmiykunachu. Chayrayku chay rimaykunapiqa sut'i kanan, rimayninpipas puriykullantaq rurayninpipas. Chayrayku ñawpaqmantaqa ñuqanchisqa risumancha chayqa karishan qhawarisqayman hinaqa. Pero suyunchikqa kayninta purinman ya. Chaqa kayninta puriykusunchik nispaqa. Kayninta puriykusunchik hinaqa imaynata llaqtanchispi ñuqanchik qhawarisunman. Hina kaqtinqa manam paykunaqa huñunakunkuchu kay kimsa niveles de gobierno nisqakunapi. Kushkalla, uqlla kanapaq. Chaychuna ñuqamanta qhawarinman hinaqa chaykunachuna kanman. Llapamanta hinata kushkachakunkuman hinaqa qullqipis kanman, qhawarikunapas kanman, imaymana kusa llank'aykuna kanman Perú suyunchis raykuqa. Chaymantapis kay alwimanta rimarina kashallantaq kay proyectokuna. Kaypi huk sasachaykuna kan. Mastaqa mana sinchitachu ñuqaqa rimaykuni. Ichaqa descentralización nisqakunapi. Ichaqa kamachikuykunapi rimaykusunchis ñuqa llank'arisharqani hina karqan presupuesto participativo. Chay presupuesto participativo kunantaq tukupun. Unayqa sasapacha karqan. Chay presupuesto participativo karqan, chay presupuesto participativo nisqaqa karqan riki ayllukunapaq, waqpanikunapaq, municipiokunapaq, hinantin suyukunapaq. Paykuna ari ninanku karan. Hinari imataq karan. Paykunaqa manan kamachisqachu kanku. Nuqa candidatotaq karani hinaqa suyumanta hinaqa nuqaqa qhawarini allinta ari aylluyta llaqtayta qhawarispa. Ichaqa mana sapanqa paykunaqa tortataqa sapasapalla pisi pisillanpi mikhuyta munanku. Chayqa manan kanchu suyu umalliqkunapaqqa. Huk decreto nisqapas manan kanchu. Los regionalkunaqa manan qullqitaqa aparaqayta atinkumanchu. Chay wamanikunapas manan wamanikunaqa manan waq alikunapaqqa aparaqayta atinkumanchu qullqipaqqa nitaq llaqtakunapas kikillantaq kallanmantaq. Dentro de la geografía nacional, ¿no? Entonces, vemos hina kaqtinqa ñuqanchis qhawarinchis llaqtapacha atipanakunku. Reelección kan waqmanta akllari kaqtintaq paykuna pacha atipanakunku. Pitaq aswanta obrakunata ruraykunku hinaspa chaypi paykunaqa atipanakurqanku. Pitaq kunanqa suyu umalliq kasaq, wamani umalliq kasaq chayta qhawarispanku. Kunanqa chaykuna chay presupuesto nisqakunaqa manan kapuñachu. Yaqhalla Raúl Molina chaqamanta rimaykusharqa hinapas. Estábamos tratando de mirar cómo hacía esta intervención y de juntar los recursos de todos. O sea, llapa empresakuna qullqita huñunkuman nispa nisharqanchis. Mana llaqtakunallapaqchu, mana wamanikunallapaqchu, aswantapis llaqtakuna, wamanikuna, suyu umalliqkuna, llapalla empresakunapis ichapas paykuna allinta ruraykunkuman hinaqa kushkalla kasuman hinaqa allin hatun llank'aykuna kallanmantaq ayllukunapaqqa. Chay hinata ñuqanchispaq riki cambios nisqakunataqa Perú suyunchis raykuqa rurayta atisunman. Ñuqaqa suyu umalliq kayta munani hinaqa ñaspa qhawariyqa munachikuyman niman unuta llapapaq kanqa nispa. Hinari imaynatataq ñuqa hunt'ayman. Hinari suyu umalliqchu ruranan icha llapachu. Hina kaqtinqa chaykunapi ñuqanchisqa hamut'ananchis. Kushkachasqa huñunasqa runakuna chaykunata watukunan. Hinaspataq chayman hina programación nisqata gastukunataqa ruraykullankumantaq. Chaymantapis proyectokuna, pitaq proyectokunata ruran municipiokunapi, suyukunapi, pitaq. Runakuna pisi yachayniyuq, mana chaytaq huk municipio manan kanchu hatun nisuncha hatun qullqi, mana kanchu qullqi, mana kaqtin qullqiqa, mana kanchu qullqi hinaqa munasqankuman atisqankuman hinalla ruranku. Chay escala salarial nisqapas ministeriokunapaqqa uqtaqta suykunapaq, uqtaqta municipiokunapaq. Ichaqa llapapaq uqlla escala salarial nisqan kanman karqan. Imaynanpi chayqa Wamani, Cañete Wamani, uj runata contratanman hinaqa, uj proyecto ruraqta contratanman hinaqa, hinallataq riki Ministerio de Agricultura chiqanpi llank'aqkunaman hina contratallanmantaq. Chay kikin llank'aypaq kikin pago kanallantaq. Chayrayku chaypi nuqaqa qhawariyman hinaqa apamunman runakunata mana waqkunallamanchu purinkuman. Imarayku ancha yachayniyuq kaqkunaqa mana suyukunaman llaqtakunaman riytaqa munankuchu. Imarayku pagopis pisi kaqtin. Chay cargos gerenciales nisqakuna llaqtakunapi kaqkuna gobiernos regionales nisqapi mana kananchu munasqanman hina ichapas suyupitaq atipaykun chay pay kikin. Sus patas y los ponen ahí, ¿no es cierto? Como pasa muchas veces también al nivel nacional. Yo creo que el servicio... Chaykuna sapakushkalla pipas atipan hinaqa masinkunawan kuska llaqtatapis umallin hinaqa chaykuna manaña kapunanchu. Chayrayku chay gerentukunaqa sut'inchakunapaq público kanku. Manam paykunaqa kashankuchu umalliq makinpichu, umalliq rimaynintachu mañaynintachu hunt'ananku, aswanpis llaqtaq allinninta mashkhanan. Hina kaqtinqa chaykunatapas reforma nisqakunatapas ruraykusunman. Hinaqa uchukanapaqtaq aprobación de presupuesto nisqamanta. MEF nisqaqa ancha yachayniyuq kaypiqa. Ñawpaqtaqa manan runakuna wakichisqachu kashanku. Wakinqa manan sullk'a suyukunatapas riqsinkuchu. Hinaqa MEFqa ña may unaymantaña chay unaymantaña hinata ruranku. Kay killa tukuchan hinaña hinaraq chikaraq qullqitapas qunku. Imarayku chayqa killa tukuykushan hina manataq qullqita aparaqapuyta atinkuchu, hinaspataq riki manataq aparaqayta atinkuchu ya estaduman waqmanta chay qullqiqa kutipun. Chay ministerio mana umalliqkuna ichapas ministeriokuna chay qullqita mana aparaqayta atirqapunkuchu, hinataq chay qullqitata gobierno regionalkunaman umalliqkunaman aparapunku. Hinaspataq tasa de ejecución nisqamantaq ejecutivo nisqataq chaypataq nikunku gasto postal ancha kashan nispa. Hinaspataq lluqta umalliqkunataq qhipanku mana imatapas rurasqa hina. Chaykunataq normativa kaqniyuq kanan, kamachikuykunapas sut'i kanan. Mana chaykuna sasachu kanman. Gobierno descentralizado nisqakunapas chay gastukunatapas ruraykullanmantaq. Ajina kaqtinqa nuqanchispas watukusunman elementos nisqakunata. Imaynatataq contratakunman, imataq chay concurso público, imataq Contraloriopaq llank'aynin, imapaq amaña mana chanin qullqina apanaqay kananpaq, corrupción amaña kapunanpaq. Corrupcionqa hinantinpi kan. Palacio pibe 20,000 dólares pacha. Distritukunapipas may huch'uy distritukuna kaqtinqa suwakuyqa kan. Chaypaqtaq chaytaqa sayanan, chaypaqtaq sistemakunata wakichina. Chayrayku kaykunata niykimuykichis. Llapamanta qhawarisunman kaykunata hinaqa. Pero suyunchistaqa may wichaymancha may allinpaqcha aparisunman. Qullqiqa manam puchuwanchischu, ichaqa kashan ushkha llank'ariykunaqa. Churasqataq kashan hinantin llaqtakunapi, hinantin llaqtakunapi, kamachikuykunapi, wakin pachakunapiqa nisunmancha wakin kutikunapiqa ruraykullankuman sullk'a suyu umalliqlla, chay qullqillawan, mana chaytaq estado chiqawan kanman. Estadulla ichaqa allinkama llapallamanta chay huñunakuspa mancomunidad nisqawan qullqita apanaqankuman hinaqa ancha allinkama. Cheqaqchu. Paykunawan kushkataq purina kanman Contraloría. Chay qullqikuna chiqaq allinta purina kananpaq mana qullqita mana allinta apanaqaspa. Kikillantaq manan kanchu incentivo kanchu suyu umalliq manachaytaq municipiokuna kallpachunman proyectos públicos privados nisqakuna. Tan ñaqachalla rimaykamusharqan Raúl Molina. Unas agencias. Unayqa kamakurqan agenciakuna. Pro inversión hinapis kama hinata kamarqanku. Hinaspataq imataq karun chaqay rimaypiqa pisillampin suyumankunaqa chay proyectos públicos privados nisqakunataqa ruraykunku. Imarayku mana nisqakuna kanchu. Manan kanchu ancha yanapakuykuna, manan kanchu qullqi churariykuna chay alwiypaqqa. Chaykunata ima ñuqanchispas waturikunanchis, chaykunata qhawarikunanchis. Hinataq p'uchkanapaq pitaq visión de desarrollo nacional nisqari kaman. Desarrollo territorial. Pitaq chayta kamaykun. Manan chayta ruranchu MEF, nitaq ministeriokunachu. Chayrayku ñuqa niyman kananmi huk Ministerio de Desarrollo Territorial chayta kamakunan. Chaypaqqa manan qullqitachu sinchitachu mañakunman, manan qullqitachu alaqatachu mañakunman, aswantapis kikillan paykuna ruraykunqaku. Kikillantaq chaykuna kashanman CEPLAN, viceministerio siqanmantapacha, proinversión nisqapi, CNB nisqakunapis, el vice de gobernanza territorial, etcétera. ¿Por qué? Porque entonces allí vemos imarayku chaypi ñuqanchisqa yachasunchis ña chay ancha allin waqachisqaña chay hinallata ñuqanchisqa hinata wakichisunchis hinalla chay institucionkunawan wakichisunchis hinalla chay institucionkunaqa nisunchis allintan paykunaqa ñawpaqman puririyta atinqaku. Llank'aykunapas kusa kanman, pero suyunchispapas qullqikunapas allin apanaqay kanman, mana chaytaq llapamanta. También la inversión privada en el caso de que sean proyectos que sean factibles de eso. En consecuencia, la descentralización requiere un kanman huk repensamiento, waqmanta hamut'aycha kanman. Ñuqanchispaqqa ley de descentralización nisqa arinikurqan hina llapamanta kamachikuna rurana wasipiqa arinirqanku llapallamanta. Huk calendariota churaykunku manchakuypaq imatapas usqhayllamanta munarqanku. Chaytataq riki Alan García chaqanmantapacha shock nisqata ruraykurqan, hinaspataq descentralización nisqata ruraykamurqanku. Chaymantataq proyectokunata ima ruraykullarqankutaq. Manataq paykunaqa proyectokunata recursokunatapas paykunaqa ruraykullarqankuchu. O estas funciones, ¿no es cierto? Tenían la capacidad para hacer. Nosotros teníamos todo, habíamos construido todo un sistema de wakicharqanchisña imaynatan suyu umalliqkuna atipanakuyman yaykurqanku, chaypi paykunaqa sut'inchakunanku atinkumanchu icha manachu. Hina kaqtinqa chaykunataqa que debería ser tomada en cuenta. Finalmente, yo creo que nosotros, y eso Kanapaqtaq nuqa niykamuyman huk pacha nuqa mañarqani Raúl Molina de chiqanpi usarqayku hina huk semáforo aduana nisqata ruranaykupaq. ¿Y cómo lo hacían? Nisqataq chayman kalman imaynatan ruranku, pitaq ruraykunku, chaykunata. Digamos, frente a la opinión pública y a la gente. Ajina chaymanta pacha kanman runakunaq imagina ranking de colegio. Ajina chay qhawarikuna kanman. Chaymantapas atipanakuykunapas kanman manapita irispa, manapita sarunchaspa. Chaynata ñuqanchisqa qhawarisunman pikunachus usqhayllamanta ruraykunman imataq kashan, imataq karishan usqhay mañakuykuna. Runakunaqa manan unuyuqchu kanku, nitaq hampina wasikuna, nitaq yachay wasikuna. Chaykunata ñuqanchisqa recojo de basura, q'upakunata uqhariy. Llapa chaykunata ñawpaqtaqa kunan p'unchawkunapiqa rurasqanchis. Hinaspalla pisimanta pisi wak nivel de desarrollo nisqamanqa yaykuyta atisunman. Internet chiqamanta rimayninchik, Pachamamanchista machay, ichaqa wak proyectokunapi faraónicos nisqakunalla kanman, manataq necesidades básicas nisqatapas allintachu ruraykushanchis hinataq wakkunata ruraykusunman. Chayrayku kay ministeriota musuq pauta nisqakunata ruraykullanmantaq. Chaypaqtaq wak acuerdo político nisqa kanmanchu nitaq kunan imarayku kunan kutikunapiqa kamachi ruwaqkunaqa manan allinchu chay manan paykunaqa qhawarishankupas chaymantaqa chaypiqa llank'arinankupaq. Añan chayllan chay. Muchas gracias, Luis. Añanchakuyki, Luis. Ahora vamos a continuar con Kunañataq uyarikusunchik Magali Silva, payqa economista, Oregon chiqanpi payqa hatun yachariq kay payqa kallarqantaq mayunaymantaña, ministra kallarqantaq comercio exterior nisqapi. Kunanqa kutiqa karishan Gerencia General Banco Central de Reserva nisqapi llank'arishan. Qanñataq Magali rimaykamuy pacha. Listo. ¿Ahora sí se me escucha? Correcto. Listo. Bueno, sí, muchas gracias, Juan Manuel. Lo mío... Sulpayki, Juan Manuel. Kunan, ñuqanchis parlarikusunchis. Ujinamanta man qhawaspa hinallantachu. Imaynatataq kay estado hinata ruwarqanchis ñuqanchis. Kay Perú suyunchis hatun kashan. Sichus qhawasun Europakunata, chay waq suyukunata, ñuqanchis hatunmin karikushanchis. Chaymantataq qhawashanchis, ¿no? Chay huch'uy oriente nisqaqa chay suyukunataqa ñuqanchis kanchis hatun kashanchis, hatunman puripushanchis. Kay suyu nisqaqa, Perú nisqaqa, ashka geografía complicada nisqaqa chaymanta ashka imaymana pasan. Cordillera nisqaqa chay urqukuna, riti urqukuna chayqa hamush chayman ñuqanchis yachanchis chay cultura, no agricultura, minería nisqaqa chaypi llank'ashanchis, ¿no? Chaykunaqa hamunku llank'arakunapaq, imatataq ruwashanchis chaykunapi. Ichapis, ¿no? Chay conquistamanta, chay independenciamanta yachaqarqanchis ñuqanchis. Chaywan uchuyllamanta wiñarqanchis. Chay actividades económicas nisqaqa imaynatataq ñuqanchis, ¿no? Allillamanta ñawparirqanchis, imaynataq chaykunaman purirqanchis. Chaymantapis ñuqanchis rikunchis imaynatataq qhipamanta hamushanku chay retraso nisqaqa hamushanku. Kunan yachanchismi imataq internet nispaqa chaynataraq yanapasawashanchis ñuqanchista. Bawa nisqaqa chay larukunapiqa ya chay Chay llaqtallapi chay internetpis kashan. Sichus purisun astawan tiki hinaqa manan imatapis tarisunchis. Raúl y Lucho chay ñaqhaña parlarqanku. Kay territorio nisqaqa, kay comunidad nisqaqa ñuqanchis manan rikurankichis. Chay comunidadkunaqa, ayllukunaqa qhawaspapuni chayqa karqanku. Manan waqmanta nisunchu, ichapis chaymanta manan chay sichus alcaldekunata akllarisun hinaqa chay elecciones nacionales nisqaqa chay a candidatos nispaqa pitaq, no, hamusharqan, pikunataq chaypi purisharqanku. Chay kunan yachanchis alcaldekunaqa chay kuna elección karqan hinaqa chay mana ashkha runakunawan hamurqanku, chay huch'uykunallawan. Chaymantataq chay autoridadkunapis chaypi llank'ashanku. Ichapis man chaykunaqa man preparado kasharqankuchu chay nispa nisun, manan allintachu qhawarqanku. Ichapis chay regionpi kunan yachanchis imaynatataq chay hawapi parlashanchis kay suyunchismantaqa ichapis hawaman qhawarikuspa kunan yachanchis, no, chay empresakuna nispaqa formales, mana informales chaykunaqa privadas, no, públicas nisqaqa chaykunaqa qhawarinanku, chaykunaqa qhawarinanku imatataq producción nispataq hamushan. Sichus chaykunawanqa purisun hinaqa allinta, no, allinta purirqosun. Kunan imaynatataq nishanchis. Sichus chay proceso kanmanqa hinaqa purisun q'alpacha runakunaqa. Sichus, no, kay Raúl parlasharqa gestionando, no, chaykunaqa ruwaspa chay q'al experienciayuq kanku hinaqa chaymanta chayna experienciayuq karqan hinaqa chaynata purirqanqa paykunapis. Chay imatan ruwarqanku. Chay gestión de los territorios nisqaqa sichus ñuqa qhawarisaq hinaqa chay imataq chaykunata ruwarqanku. Chay proyectokunapaq empresas y proyectos nisqaqa chay organización empresarial nisqaqa kallpacha, no, chaykuna kuska purinanku. Imataq chaypi kashan y rikusun. Chayta chika qhawarikuspa hinaqa manaña ya suyasuwanchu. Yachanchis kunaqa chay qhawaspa, no, qhipamanta qhawaspa imaynatataq ruwarqusuwan. Chikaqa kunan yachanchisña imaynatataq chay reformata ruwarqusuwan. Imatataq karqan, no, chay qhipa watakunapi. Kunan nueva legislación del canon nispaqa imataq karqan chay proyectokuna, proyectos mineros nisqaqa ichapis kay convocatoria Agromin nisqaqa chaykuna accionistakuna chaypi kashan, chay comunidadkuna kashan, stakeholders nispaqa chay q'al chaykuna kashanku. Chaykunaqa ichapis chaykunaqa llank'ashanku hinaqa imatan urqushanku, no, hallp'amanta, no, imaymanataq chayta apamushanku, chaymantataq pillamanta qunqaku. Kunan yachanchis chay empresakunaqa kunan llank'ananku, chaymantataq rikunanku ara. Chay concepto nisqaqa chay imaynatataq urqunqaku chay manalla ñuqanchis kananchis kay allin kashan, kay allin kashan. Ñuqanchik rikunanchik k'allpachata. Chay transporte nisqaqa imapitaq muyurqasunchik, imapitaq purisunchik. Chay imataq mana allin kanmanchu riesgo nisqaqa. Sichus ni parlasun produccionmanta nispari hinaqa imatan apasunchis. Ñuqanchis yachanchis chay proyectos mineroqa sichus chay tecnologiawan kasun, chaykunawan kuska llank'asun, allinta purisun, allinta llank'arikusun. Kunan yachanchis chaynallatapas qhawarinanchis. Ñuqanchis yachanchis, pinsashanchis, chay imaynatataq chay comunidadkunapi ñuqanchis llank'asun. Manalla chayqa sichus imatapis ruwanqaku hinaqa wasichanqaku. Chay escuelakunata imatapis ruwanku hinaqa manalla chaychu. Ñuqanchis qhawananchis. Chay huch'uy negociokuna kashanqa hinaqa imaymanawan, ¿no?, yanapananchis chaykunaman. Sichus chaykunawan parlasun hinaqa relaciones productivas nispaqa chay wiñarinqa, ¿no? Chaymantataq allillamanta wiñachisun, chaymanta qusun, ¿no?, llank'ayta runakunaman, ¿no? Chaymanta allillamanta qusun chay llank'ayta. Ichapis chay sichus parlasun, ¿no?, impacto chay proyecto mineromantaqa kanqa chay llaqtakunapi, chay ayllukunapi, ¿no? Yachanchisña kunan chay escuelakunata, chaykunata wasichananchis. Vías de comunicación nisqaqa chay maymantataq purisun, maymantataq risun, chayasun, uqa aylluman, chaqay aylluman, ¿no? Chaykunata qhawananchis, ¿no? Manalla chaychu kashan, manalla chayta wasichanchischu, ¿no? Ñuqanchis yachananchis, sichus chay estructura nisqaqa chay imatapis hinaqa chayllapi saqin. Chay watamanta rishan hinaqa chay urmarqunqa. Ñuqanchis ari qhawananchis, sichus chay runa llank'ayta qusun hinaqa hamunan, chay purinan, kuska purinan. Chaymantataq gestión de proyectos nisqaqa pitaq, ¿no?, pitaq chaykunapi llank'arashanku, pitaq chaypi ruwarqanku chaykunata. Chay hatun, ¿no?, yachanchis hatun chay territorioninchis, chay Perú suyu nisqaqa. Chaymantataq, ¿no?, ñuqanchis chay rinan, chay fortalecimiento nisqaqa chay qhawan kuska purinanchis, chaywan kuska rinan. Chay conexión nisqaqa chay juntolla purinanchis, ¿no? Imata pinsashin chaqayri, ñuqanchisaq imata pinsashin chaylla, uq pinsaylla kanaman. Chaymantataq yachanchis imaynatataq hatunmanta wiñarisun hinaqa chaypis k'allpacha rinan. Ñuqan yachanchis chay hamunan, purinan chay kuska, ¿no?, proyecto minero. Ñaqaña Juan Manuelpis parlasharqan, manan sapallanchis, ¿no?, kay panelpi imatan parlashanchis hinata manan chay k'alman rinqachu. Sumisión nisqaqa chayqa qunan, ¿no?, qunan chay ayllukunaman, chay empresakuna kashan hinaqa chay qunan chay llaqtakunaman, ¿no? Chay sichus permisota mañashan hinaqa chaywan purinan kuska. Ichapis chayta qhawananchis ñuqanchisqa. Manan urquswanchu, ¿no?, chay gerentekunata, sichus chay llank'aqkuna kan empresakunapi, manan urqumunanchischu ari. Yachananchis chay imaymana purinanchis, kuskallamanta purinanchis. Kunan parlashanchis imaynatataq chay empresakuna, ¿no?, ña puritatanku, imaynatataq rinku. Achkatapas urqunqaku hinaqa chay q'al territorio nisqaqa chaymanta chay ichapis urqunqaku chaykunakunaman hinaspataq chay q'alanchispaq kanqa. Ichapis chay urqushanku hinaqa apamushanku hinaqa waqmanta no waqmanta kunanqaku chay conexión nisqaqa chay kuska purina. Q'al pacha llank'asuwan, ¿no? Q'al pacha kay suyupi llank'asuwan. Ichapis chay inversión extranjera nisqaqa hamunman kay chaymantapis kay ñuqawan kuska ñuqanchiswan kuska llank'ankuman. Generación de redes nisqaqa Agromin nisqaqa chayqa segundo valor agregado nisqaqa imatataq chay más runakunapis llaqtapikuna munashanku chay esquema colaborativo nisqaqa chay imatataq chay yanapanqa chaykunaman ichapis ya chaywan manapuni qhawasunchis chay imataq munashanku imataq qhawasunchis chay imaynatataq chay fuente de trabajo nisqaqa llank'ayta, ¿no? Imaynatataq qusun chaykunamanqa 1.5 millones nisqaqa chay llank'aymanta parlarikusun. Ichapis tiendakunapis chaypi kashan hinaqa qunqa chaykunaman desarrollos de reglas de desarrollo nisqaqa imataq allinta ruwananku chay comunidadkunawan. Ichapis kunan hamunman, ¿no? Waq ayllukunamanta, waq suyukunamanta, chaymantataq tinqa mana hinachu. Ñuqa mana hinata ruwayta munashanichu. Manan hinallataqchu, ¿no? Purinqa. No, chaymanta ñuqanchis ya ninanchis chaykunataqa. Imataq chay imataq ruwananchis, imatataq ruwashashanchis chaykunapi. Chaykunamanta chikaq parlarishanchis. Chay capital humano nisqaqa llank'aymin chayqa, runa llank'aymin chayqa. Manan chay preparasqa kashanchu. Manan pitaq llank'ashan chaykunapi, manan allinta yachankuchu imata ruwaykunqaku, ¿no? Ñuqa yachananchis, ¿no? Identificar necesidades específicas nisqaqa chayta rikunanchis, imatataq ruwasun chaykunawan, imatataq chay familiakuna, ayllukuna, no suyukuna ruwanayta munashanku chaykunapi. Sichus ya qallarisun huk proyectata, manalla chawpillata saqinanchis, chay purinanchis chaywan kuska. Sichus na unquymanta kunan parlasunchis, sichus chay pipis unqurqun hinaqa, ichapis no ñuqapis ya chay unquywan kasharqani hinaqa, manan maypipis quedakunan karqanchu, manan puñunapis karqanchu, ¿no? Chaymanta yachanchis, ¿no? Imataq kunan chay ayllukuna munashanku, chay maypis tiyashanku hinaqa, ¿no? Chay sichus man chaykuna karqanchu hinaqa, chaymanta ya Fuerza Aérea nisqaqa apamusharqan chay medicinaskunata, imaymanakunata, ¿no? Apamurqan chay lugarkunaman. Kunan yachanchis chaypis man karqanchu. Chaywanpis chay tecnología nisqaqa chaywan allimanta allin purisharqanku. Chaypis kunan, ¿no? Nispa nacionalizanqaku, imataq chayri? Sichus qhawasunchis watakunaman ñawpaqta hinaqa, kaywan kuska ñuqanchis rikushanchis. Kunan ñuqan chay imataq nishan chay creación, ¿no? Chay ministeriomanta hinaqa ñuqapis nishani allin chay kanman ñuqanchispaq, ¿no? Chay Ministerio de Economía, q'alchaykunaqa aykunkuman, ¿no? Chaykuna qhawashankuman, imatataq ruwashashanchis, imatataq chay ayllukunapis ruwayta munashanku, ¿no? Sichus chay kanmanqa, imaynatataq ruwasuwan chayqa, sichus producción kanqa hinaqa, sichus ashkata aymurasun hinaqa, ya atisunchis chaykunata. Ichapis chay sichus chayta ruwasun hinaqa, q'al pacha ñuqanchis, qhawananchis. Ya ñuqanchis ya nishanchis kunan, ¿no? Ñuqanchis mana kuskallantis purishanchischu. Ñuqaykupis, ¿no? Yachanchis waq laruman purishanchu, qampis chay laruman, qampis huk ñanman purishanchis. Chay ministerio nisqaqa qunqarik punku kay imatan pensashanchis, imatataq ruwashanchis hinaqa. Sichus chay proyectos kashan hinaqa ruwananku, manalla qhawanan, ¿no? Manallan qhawanankuchu, tukuchinanku imatataq chaypi ruwarqusunchis. Ñuqa yachanchisña, ¿no? Imayna chay pobreza nisqaqa chay ayllukunapipis runakunapipis manan qullqipis kanchu, imanpis kanchu, ¿no? Sichus kunan ya parlasunchis chay gobiernokunamanta hinaqa, ima qullqitataq chayta churashanku, ¿no? Chay sichus proyectokunata ruwashanku hinaqa, ima qullqitataq hap'ishanku. Yachanchisña chay región Amazonas nisqaqa qhawananchis sapa p'unchay chay problemakunata. 2000 nispaqa chay watamanta hamushan chaykunata. Yachanchislla ñuqanchisqa manan hinachu kasqanllachu, ¿no? Yachasharqanku chay imaymana ruwasqanchista o imaynatataq chaykunata ruwarqanku. Chaymantataq solucionta qunanchis chay problemaman, ¿no? Para kashanarqanku. Imaraykutaq chayta, ¿no? Kunan nishanku ari. Sichus chay solución karqanqa, chaywan turistakunapis chayamusharqanku. Pero chaypi chay involucrasqa nisqaqa chaywan kuska purishanku, chaywan rishanku hinaqa. Chay hinaqa chaymanta allillamanta rikusunchis hinaqa chaypi impacto potencial nisqaqa chayrayku hamushanku. Ichapis chay allin ñankunapis imapis kanllaqa hinaqa chay rurarqusunchis. Chaymantaqa sostenibilidad nisqa chaymanta urqamunqa. Sichus chay kanqaqa chay constructora nispaqa shanman hinaqa chayta qusunchis en concesión nisqaqa paykunapaq paykunacha imaynatapis ruwarqanqaku. Ichapis chaymanta allillamanta paykunaqa waqmanta, ¿no? Qullqinta kutichinqaku. Pitaq ruwarqunqa chay proyectokunatapis. Ñuqanchis yachanchis, ¿no? Pitaq allinta aymurushan, pitaq allinta llank'ashan, imaymanata ruwashan, chaykunata maskhananchis. Kay suyunchis, Colombia, Ecuador nisqaqa, chay, ¿no? Chay maquinariakunata, tecnologiakunata apararqamushanku. Kunan yachanchis chay imaymana ruwananchispaq, corredores nisqapa. Imaynatataq chaymanta qhawasun, ¿no? Chay sichus imatan ruwashanchis hinaqa, imaynatataq runakuna llank'arikunqaku chaymanta. Sichus mano de obra nisqaqa chay makita munashanchis. Chay ingenierokuna hamurqan. Chaypis chay ingenierokunaqa helicópterokunapi hamurqanku, chayamurqanku, ¿no? Kaykunaman. Chaykunapaq chay q'al ruwanapaqqa coordinador responsable nisqa kanan. Pitaq chayri, pitaq chayri. Chay kanan, ¿no? Kanan chayta. Plan de actividades nisqaqa pitaq ruwarqunqa, chaymi plan de actividad nisqaqa. Sichus chay waqmanta parlashanchis hinaqa, chay kanan chay cambio climático nisqaqa. Sichus chay mana kasqanlla kanqa hinaqa, kanan uj imatataq ruwarqusunchis chay mana pasananpaq, mana mana qallarinanpaq. ¿No? Análisis integral nisqaqa, chaymantaqa presupuesto financiero, chay análisis integral, q'al chay purinan. Kunan ya último parlaq rikusaq kaymanta, kay ideawan. Ñuqa nishani kunan, ñuqanchiswan parlaspa hinaqa, q'ala, q'alpacha ñuqanchis noviembre, kay killapiqa manan imatapas. Ñuqanchis, no, kunanña qallarinanchis kashan. Kunanpuni qallarinanchis kashan hinaqa. Sichus qallarisun hinaqa, ichapis allillamanta llank'asunchis, allillamanta purisunchis. Sichus ya kay imaynatataq pasaykunqa, ¿no? Imaynatataq chay tiempopi nisanchis, imaynatataq sichus qhawasunchis, ñawparisunchis, ichapis ruwasun, ¿no? Ñankunata hinaqa qhawarusunchis chaymantaqa. Sichus mana chayta allinta qhawasunchis hinaqa, kayllapi quieras, imatapis ruwasunchis. Ichapis chay cerebronchis nisqaqa manan imatapis, ¿no? Imatapis entiendenqachu, imatapis ruwarusunchu. Imaynatataq qhawashanchis, ¿no? Perú suyunchista hinaqa q'alpacha nishanchis. Kaypi imaymanata ruwasun. Chayqa chaymantataq, ¿no? Chay vitrina punto de confluencia nisqaqa q'ala ñuqanchis imatataq ruwasunchis, imatataq munashasunchis, ¿no? Chaykunata churananchis. Ichapis llank'asuwan hina q'alpachaqa q'al allinta llank'arikusuwan. Kay suyunchis nisqaqa q'ala parlananchis, q'al parlananchis. Kay chayna hatun oportunidad kashan, ¿no? Agromin nisqaqa kay sulpaykichis chay pitaq kay ruwashan, ¿no? Agromin reunión nisqaqa. Yusparasunki Magali, sulpayki. Antes de darle la palabra a los panelistas, un pequeño resumen hasta aquí de algunas de las ideas básicas para que puedan ellos iniciar también su chaymanta ñuqanchis qallarinanchispaq kay parlayta munashani. Kunan yachanchis imaynatataq Perú suyunchis imaymanawan geografía nisqaqa costa, sierra, selva kashan hinaqa imaymana, ¿no? Imaymanata ñuqanchis atiyta llank'asunchis, llank'arisunchis hinaqa imaymanata tarpusunchis. Luis ñaqa parlasharqan, ¿no? Chay reforma de Estado nisqaqa q'ala yachananchis chaytaqa imaynatataq llank'arisunchis. Imanasuntaq corredores mineros manan llank'ashankuchu. Imatataq ruwasun hinaqa. Ñuqanchis munashanchis ari chaykuna llank'aqta, pero q'al chay wisq'asqa kashanku. Chaykunaqa sector públicoqa mana imaymanatapas ruwayta munashankuchu. Chayllapi parlashanku. Sustullamanta kashanku. Ñuqanchis ya estabilización del país nisqaqa allinmin kananchis. Yachanchisña chaytapis parlananchis. Ichapis chay allillamanta purishan hinaqa MIF nisqaqa manan imatapis ruwashanchu. Chaymi chay ruwanan imatan parlashanchis kunanqa chaymi llank'anan chaykunataqa manan kashanchu. Chay carrera pública nisqaqa manan chay purishanchu. Ya kayllapi kashanchis. Sapanka ministro cargollawan kashanku, manan parlashankuchu. Ya ichapis no, kaypi ñuqan kashani qampis manan q'alpacha llank'ashankuchu. Imanatataq ruwasuwan? Imatataq ruwasuwan? Imatataq munashanchis? Ichapis kunan yachashanchisña. Sichus imapis kan ruwanapaq hinaqa kallparichinanchispaq q'alpacha ñuqanchis. Ichapis chaymantaqa llank'asun, no, q'al. No, Chile chayllata qhawasunchis hinaqa imaynallataq paykunaqa chaykunata llank'ashanku, no? Chay inversión nisqaqa chaypi kashanku. No, chay inversión hinaqa imata parlashanchis hinaqa mana q'alata yanapanqachu, no? Uq partillaman rishan, uq chiquitalla chay yanapashan kay suyunchista. So kunan kashanraq yachananchis. Q'alpacha chikaqa ñuqanchis llank'ananchis makimanta hapikuspa, no? Chaypi chay ichapis chay waskha kashan hinaqa chay q'alanchis purinanchis. Chayna importante nisqaqa ichapis chay inversión kan hamunqa hinaqa chay Juegos Panamericanos nisqaqa chaywan, no? Chayta ejemplota qhawashanchis, no? Imaynataq ruwarqunku, imaynatataq q'alpacha llank'aranku. Chaymantataq chay participación nisqaqa ichapis chay participación proyectokunapaqqa rikunanchis sapa p'unchay, sapa killa, sapa wata qhawananchis, no? Chaypi q'alpacha ñuqanchis llank'ananchis. Manalla sichus chay ministerio kanqa chaypis hamunan chayman, no? Rendición de cuentas, no? Imatataq qullqita ruwashanku, imatataq rantishanku, q'alata chay yachananchis, no? Sichus nisaki imaynatataq ñawpaq watakuna kanqa hinaqa manan chay yachasuwanchu. Ichapis chaykuna imatan qhawashanku kaypi suyunchispi. Ya ñuqanchis yachanchisña chaykunaqa uyarishanku mana chayllata pawrishanku, chay largunallamanta pawrishanku. Chaypis karqan, no? MEF nisqaqa manan chaykunaqa llank'ashankuchu, mana qhawashankuchu. Chaymanta waqmanta qallarinanku, no? Qhawaspa, no? Quspa. Chay sichus chay imapis purinqa hinaqa waq ñanman purirqusun, manan qhipallamanta qhawasunchu. Kunan ya panelistakuna kashanku kaypi, chay Mexicomanta ingeniero civil nisqaqa Dorsan University chay estudiakurqan inversión pública nisqaqa chaypi kasharqan. Se especializó, ¿no? Chay especial chaykuna estudionkuna kashanpis, consultor de la FAP, ¿no? Phisqa watapi chaypi llank'arikurqan. Kunan llank'ashan Uruguaypi, Uruguay suyupi. Kunan pay parlarinqa imatataq chay experiencia kashan. Bueno, muchas gracias por la invitación. Imaynalla kankunata yachakuykichik wajarikamusqamanta. Magalí Silva ancha allin qhawariyta churayku. Ichaqa llakita mana chay rimaypiqa ñuqanchispas urmaykusunmanchu. Ichapis kaykuna kanman Uruguaymanta rimarisharqan ñuqa kaypi tiyanipas huch'uy llaqtachallas huch'uy ayllulla. Kashanmi uqchikan territorio nisqapi rimaqtinchisqa manan ushqhay qhawaripaqchu hina kashan. Manan chayqa huch'uy kaqchu hatunchu imaynataq chaytachu qhawarikun aswantapis kay llaqtaqa kay suyuqa. Suyuqa kanmi sullk'a suyukuna ichaqa paykunaqa política nisqapiqa ancha huñunasqa kashanku Uruguay suyupiqa. Ñuqapis mayunayña kay llank'aykunapi llank'arisharqani chaqay México suyupi, chaqay suyuqa federalista, mana imapas kikinchu kan nortewan surwanqa, hinaspapis aswan sasa. Uruguayqa huk país delimitar las competencias, o sea, yo recuerdo también chaqaypita, chaqay México suyupita yuyari imaginaspa Mexicopi yuyarini ñuqa purirqani huñunakuykunaman oficinawan kikin llaqta oficinawan kikin estadowan kuska Jalisco chiqanpi. Suyu umalliqpaq sutinta ñawpaqman apaspa. Chaytaq karqan ancha yanapakuy ayllukunapaq. Qhawarisqayman hinaqa iskay kutitapi chaykunata kallpachakushanman hina qhawariykimakama karqan manchakunaypaq karqan. Chaykunata ichapas waqmanta ñuqanchisqa qhawarisunman. Uruguayqa huch'uy suyulla unitario, manan chay hinaqa kanchu sasachaykunaqa. Ichapis chayrayku aswantapis Perú suyuqa hatun suyu, mana ñuqaqa niymanchu ahinata chaqay hinata ruraychis nispaqa. Ñuqa niyta munayman, rimariyta munayman eficiencia nisqamanta, imaynan kay imapaqtaq allin qullqi churariy chaymanta rimaykuyta munayman. Huk yachaytaqa ñuqaqa hap'iqakuni may unay watakunamantaña, 20 wataña. Llaqtaq allin kananpaqqa mana hayk'a qullqi churaypaschu, hayk'apis qullqitaqa churaykuychis, aswanpis hayk'a allintaq chay llank'ay chayta qhawarina. Magali rimarisharqan hinapas tasa de retorno nisqamanta, mana chay tasa de inversionista nisqachu, chayqa waq aliqa rimay, aswanpis llaqtaq kawsayninman hina proyectokunapi rurarikun, qillqaykukun, imaynataq suyupas kashan chayta hinaman proyectokunata qillqana. Hinantin Latinoamérica nisqapiqa wakin pay suyukunapi kaqtiyki karqani hinaqa Latinoamérica hap'iypiqa imaymana inversión qullqitaqa inversionkunataqa anchata churaykunku, qullqitataq pisita churaykunku crecimiento nisqapi, crecimiento local nisqapis, crecimiento nisqapis wiñaykunapis pisi pisillanpi kari llaqtakunapi, llapapis rikunkicha aeropuertokunata, ñan purinakunata, autopista nisqakunata, sinchi qullqipaq churarisqa, sinchi qullqitaq churarisqa, nitaq ancha allin qhali ruraywanchu churaykunku. Chay hina chaykuna. Hina kaqtinqa ñuqanchispis kaymanta rimarinanchispaq ancha allin. Chay ukhupi kashallantaq uyarisqayman hina. Asistencia nisqamanta hampina wasikunapi, asistencia salud, hatun huch'uychu chaykunaman hina. Mana chay hampina wasikuna quypaqa maypipas llapapis hunt'asqachu kanman. Hampina wasimanta rimaqtinchisqa sasapacha. Manapis sunquyuqchu kayman hinatapacha qankuna uyarikawankichik chaqa chiqaqmin chaykunaqa. Chay hinataq llapa chaykunataqa waq pachakunaman ima churaykunku. Musuq hamut'aykunata qispichisunman, ichapas mana anchachu qullqi kashan hinaqa ancha ichaqa churaykuyman qullqita churaykuyman allin helicópterota rantinaypaq, mana chayqa helicópteruyuq kani ninapaqchu, aswantapis yanapanapaq, ichapis chaypi imaynata yanapawanman chayta ahinata qhawarinapaq. Hina allin kayninpi, allin llank'aypaq, chaykunapaq pacha. Chay hinataq sapa pachamanta naqa ñuqanchis nisunman. Pero se tiene un helicóptero y manera de aterrizarlo. Y bueno, entonces en definitiva se está dando el servicio. Hina kaqtinqa ñuqanchispas nisunmancha. Manan kikinchu, ichaqa ña qukushanña kay servicio nisqaqa. Ñuqaqa rimariyta munashani kaymanta. Agromin nisqamanta. Imatan agromin chay llank'aynin kashan? Agricultura, minería nisqakunamanta. Sinchita kay huñunakuyqa waqhariwan imaynan kanman kaykuna nispamanta. Uruguaypiqa manan minería kanchu. Hawa suyukunamantaqa chaskiriyman hinaqa allin kanman. Ichaqa iskay alwiykuna atipanakunku kikinpacha. Mana hawa hatukunapichu, aswantapis imatataq ruraykunku hina unupi, hallp'api, waqkunapiwan. Wakichinapaqqa kunan p'unchaw kay qatipayta ruraykuni. Hinapunitaq ñuqaqa rikuni imaynataq Perú suyunchispi minería ancha allin kashan. Ari qankunaqa yachaqankichis kay nisqakunawan, mink'asqakunawan, mink'asqa kawsaykunawan tiyanata yachanapaq. Hina kaqtinqa chay actividades nisqakunawan ñuqanchisqa tiyayta yachananchis. Y entonces, ¿cómo hacemos para que esos inversionistas al calcular su TIR? Hinari, imaynatan ñuqanchis rurasunman externalidades nisqakunata chay actividadkunaman churanmankuman hina. Chaypiqa mana ñuqaqa rimashanichu mineriaqa qhillichan unukunata nispachu. Agriculturapas qhillichallantaq agroquímicos nisqakunapiqa uñutaqa. Manan nisunmanchu, manan ñuqanchis nisunmanchu mana paykuna qhillichanchu nispaqa. Llapa externalidades nisqakunaqa kanan imayna rurayninchisqa. Imaynata ñuqanchisqa munasunman ductokunata munanankupaq camionkunapaq. Ñawpaqtaqa ñuqanchis ichapas ruraykusunman materialkunata waturispa, ima materialkunatan apashanku, rantishankuchu, chiqaqpunichu ducto aswan allin camionmantamantaqa. Hinari ichapis camión wisq'asqa camionkunataqa ruraykusunman hinaqa chaykunan chaykaqa kikin chaykuna kanman comparación nisqakunata ruraykushanchis. Chaymanta qhawarispataq hinaraq hamun kay regulación nisqa. Kaypiqa nikunllantaq inversión privadapaqqa imayna sasachakuykunata qichusunchis ama hinaspapis paykunapaqqa qhawarinanchis ima allin kayninkunapaq imataq kashan. Paykuna chiqaqtapuni hamuyta munaqtinku hinaqa imaynata ñuqanchis yanapashanchis. Eso, la tecnología disponible para no hacer daños Tecnologiapis kashanchu. Mana pachamamallapichu socialpapis chayqa karishan socio amigable kastilla. Chaymanta rimariyta munasharqani. Chaymantapis rimariyta munasharqani. Uñimanta Raúl Molina rimarikamusharqan kay estados lentos nisqakunamanta munasqankuman hinaqa estadoqa. Estadokunaqa hinapuni sucio pachallawan purinku ichaqa chaymi sasachay hina kanman. Wakin kutikunapiqa nisuncha manachunan hinachu kanman usqhay llank'aykunata churaykusunman nispa. Payqa mink'arikamurqan uq llank'ayta imaynata llank'aykunku qallariykunku mana kunaqa p'uchpakunchu. Aswan chiqaq rimaypipas aswan sasaqa uq llank'ay qallarichiy proyectota ñawpaqta rurarinamanta. Waq rimarimanta rimariyta munallaymantaj Contraloría nisqamanta chaymanta Juan Manuel rimaykamurqan Contraloría allinta llank'ariman mana chanin qullqi apanaqaykunata sayachipunman. Chaypaqtaq hinantinkunapiña chay tribunal, contralor nisqakunatapas ña wakichinkuña. Chaytaq sapakushkalla paykunataqa watukushanku ichaqa mana sinchi mat'ipayakuykuna kanchu. Wakin estadokunapitaq paraestatales nisqakunata kamaykunku chay entidades nisqakunaqa llank'anku chay estado nisqakunaqa ichapis kikin agencia hina llank'an hinaqa kikin chaypi kanku kikin interés nisqakuna. Waq kasu waq pachakunapitaq kikillantaq kashallanmanta chayrayku qankunaqa churaykamusqankichikña chay kikin nisqamanta. Derecho privado ñawpaqman purinapaq ajina kananpaqqa ñuqanchis sut'ita rimaykunanchis amaña apanaqakunmanchu controlkunamanta paykuna phawarinakunankupaqqa Contraloriamanta mana paykuna phawarikunkumanchu kusa kanman. Hinantin imaymana ruwaykunapi susiuwan paykunaqa llank'anku. Estadoqa Raúl Molina rimaykuchin hinaqa estadoqa susiullawan llank'an. Waq mecanismo nisqakunatapas ruraykullantaq. Uj abogado machakuq niykamullarqantaq imaynata paykuna qhawarirqanku expediente nisqata, expediente nisqaqa imataq chay expediente nisqa. Ancha allin qhapaq qillqayta hina riqsinku, chayta hamun Napoleón nisqamantaña, Napoleón umallisharqan hinamantaña. Chaymanta Españamanta chayaykamun, chaymanta hina pisimanta chaykuraq chayaykamurqañataq ñuqanchisqa kunan wataqa kashanchisña may unaymantaña. Kunan kuti ñuqanchispas huñunasqa kashanchis tecnologiawan. Ichaqa chaqay llaqtakunapiqa nisuncha ima nisuntaq raphikunatapas iluwan ima siraspa paykunaqa ruranku mana imapas willakuykunapas chinkananpaqqa. Chaymantapis Luis Taiz rimaykamusharqan presupuestos participativos nisqamanta. Imaynacha Perú suyupiqa kay Uruguaypiqa kan ancha kiki llaqtallapaq. Montevideo departamentoqa paykuna chay presupuesto participativo nisqataqa ruraykunku. Ancha allinmi llapa runamasinchiskuna waqachisqa kanku hinaqa huch'uychay proyectokunata ruraykunakunapaqqa. Ichaqa chay hatuchaq proyectokunaqa mana chay presupuesto participativomantachu hurqukunan. mana ashkha akllariy kaqtinpaqchu, nitaq ministrokuna aswanta ari niqtinkuchu. Kanmi herramientakuna, técnicos, métodos técnicos nisqakuna, imaynatataq chay proyectokunata ñuqanchik qhawarisuman chayta qhawarinapaq. Kallantaq metodologías nisqakunatapas, kallantaq imaynatan pachamamanchikta unquykuchinku chayta watukunapaqpas. Kanmi chay metodologías nisqakuna. Sasami sinchi qullqipaq runapis wakichisqa kanan, ari, hinapuni. Manan llapachu gobierno regional kaqkunachu makinpichu kashan. Ñuqaqa mana ninichu llapapaq rurakuchu nispaqa. Nitaq ichaqa kay aywamanta wisq'anapaqqa calidad nisqamanta rimaykamuyman ñuqanchispaqqa sachaq hina karinman imaynatachus paykunaqa inversión nisqapaq qullqita qhawarishanku, hinari maymantataq chay profesionaltari hurqusunchis nispa allin proyectota ruraykunapaqqa. Hinari ñuqanchisqa rimaykushanchis 0.5%, kushka por cientotapas, 1%tapas qullqita churarinapaq. Manataq allintachu proyectota qillqasunchis hinaqa chay 30,000 solesta yanqa qullqi aparaqayña kanman. Yanapakunapaq kaqtinqa aswan chaypi kanman. Chaypis kanman qatipanapaqtaq pisi mana kanchu qullqi. Ejecutivo nisqapaqtaq kashan qullqi, manan chay chanin rimaychu. Kay presión nisqataq imayman llank'arinankupaq ruraykunankupaq imaynatataq ñataq huk turipi chayaykamushaña hinaqa usqhallamanta llank'aykusaq nispa wakinqa ruraykunku, ichaqa manan chaykunapas ahinachu. Chaykunamanta ñuqanchisqa rimarinanchis, imaraykuchus kay sasachaykunaqa mana Perú suyullapichu hinantin llapapis waqarisqa kanku umalliqkunaqa chay llank'aykunata ñawpaqman aparinankupaq. Pisimanta pisi chay llank'aykunaqa hamut'akun hinaspa watamanqa ña llank'akushanña. Kayñata kay kamalla ñuqaqa kaypi wisq'aripuni aswanta ñuqanchispis watukusunchis inversión kananpaq, qullqita churarinankupaq. Imaynatan ñuqanchis llapamanta kallpachasunman chaymantapacha. Ari, llapapis allin kashan, ichaqa ñuqanchisqa calidad nisqataqa allin k'anchaywan yuyaywan qhawarinanchis, mana pública nisqakunamantachu. Aswantapis ima regulaciontaq rurakunman privada empresakuna calidad kanman, allin kawsaypaq kanman, mana qullqi churanallapaqchu. Añanchakuykichis qankunata waqharikamusqamanta. Añanchakuyki Rodrigo Velasco, kunañataq uyarikusunchis Cecilia Payta, may 30 wataña llank'arishan. Qallillarqantaq Derechos Humanos nisqapi llank'arirqan, socia kallarqantaq. Chayqa payqa allin llank'ariykunata ruraykullarqantaq, rimaykushanchis Cecilia Flores paymanta. Payqa anchata llank'arin warmikunawan kushka, huk qillqayta payqa hurquykamusqacha 51 Cecilia, un gusto. Historias nisqakuna. Kunanñataq uyarikusunchis Cecilia Flores payta. Sí, perdón. Muchas gracias, Juan Manuel. Cecilia, adelante, por favor. Muchas gracias. Sulpayki, Juan Manuel. Añay, Juan Manuel. Allin llinchisiaq kashun q'alqankunapaq. Me siento honrada de participar en Ya ñuqan kaypi hina sunquymanta kashani kay qankunawan parlarikusanchis imaynatataq kallpachisun chay suyunchista. Ñuqanchis sapankakama tapurakushanchis imaynatataq chayta kallpachisunwan. Ichapis kanwan, no, chay inversión pública nisqaqa imaynatataq apasuwan. Chay ñuqanqa rikurani chay experienciakunawan hinaqa chaymanta nishan jurídica institucional nisqaqa imaynatataq chaypi llank'asharqani 10 watamanta. Kunan qhawashani, ¿no? Articulación imaynatataq chay inversión privada nisqaqa hamunman, chay descentralización nisqataq chayta imatan chayta tapushanchis, ¿no? Imaynatataq ruwarqusuwan y chay inversionwan purinanchispaq. Imataq, ¿no? Chay uyarispa, chay imatataq ruwananchis chayta ñawparinanchispaq, ¿no? Astawan kashan, astawan ñuqanchis parlasqanmanchis ñuqapis riqsirqani chayta nirqan, niwarqan qan qallarinayki, ¿no? Empresa hinapi, ¿no? Fuente extractiva nispaqa chay imatataq chayta urqunki. Ichapis kay chay kanman, ¿no? Mana chayqa chayamunchu. Proyectos de desarrollo nisqaqa imaynatataq kallparichinki chay ayllukunatapis, llaqtakunatapis, suyukunatapis, ¿no? Kashanlla manan imatapis ruwanchis chistu hinaqa chay kashan, ¿no? Chaymantataq kashanraq imata munayta ruwashanchis, ¿no? Chayta ruwayta munani nisqaqa, ¿no? Chay Luis Taiz nisqapis tapusharqa. Chay estadonchis, ¿no? Ashka qullqiyuq, pero chay qullqiqa maymantaq rishan. Sichus mana apashanchischu qalanchis, ñuqanchis mana apashanchischu chaywan. Ya paypis chay chayna experienciayuq kashan, ¿no? Wata hampurqun. Chaykuna chay imata rikushanchis, imatataq chay proyectokunawan, imatataq ruwayta munashanku, imatataq visitashanku chaykunapi. Chaymantataq uyarisharqani ñaqapaqarin ñuqa qhawayta munashani, allinta qhawayta munashani, ¿no? Sichus kayta tukuchisun hinaqa qhawayta allinta munani. Sichus q'ala ñuqanchis, ¿no? Chay ñanllamanta qhawarisunchis hinaqa imaynatataq tukuchisunchis chaytaqa. Ñuqa yachani sector públicomanta, ¿no? Chay privadomanta, chay imaynataq chay prioridad bien común nisqaqa q'ala piensashanku, q'ala ruwashanku, ¿no? Chayananchis chaykunaman uq ñanllaman. Kay impacto nispaqa chay imatataq ruwashanchis, chay wiñashanchu manashanchu, bienestar social nisqaqa imatataq qusunchis, ¿no? Chay ayllukunaman. Chay karqan, ¿no? Ashka inversionistakuna karqan. Pero yachanchis ñuqanchisqa chay conflicto social nisqaqa chay sichus chay ayllukunaman munarqankuchu hinaqa kasharqan chaykuna. Chay empresaskunas, ¿no? Chay imaynatataq chay qhawashanku, imaynatataq ruwasun, manachu ruwasun, chaypi kashan, ¿no? Chay deuda social nisqaqa hayka qullqitataq, ¿no? Ñuqanchis Estado hinaqa debeshanchis, ¿no? Chay qullqitaq maypitaq, maymantataq rishan, imaymantataq hamushan, imaynatataq lluqsisun kaymanta. Ñuqa niyman chay pensayllapi kashan ñuqaqtaqa, ¿no? Imata ruwasun primero, imata ruwasun chaykunawan. Yachananchis, ¿no? Imatataq chaypis ruwan, kaypis ruwan, chay atinchu ruwayta manachu, ¿no? Sichus chaykunaqa kanman, ñuqa yachani, ¿no? Allillamanta wiñasunchis. Poblador nisqaqa pitaq tiyan chay ayllukunapi hinaqa chaykunawan. Chay sichus chayta apasun hinaqa Qhawaykusun allinta chay inversión hamunqa hinaqa, ¿no? Allinta purisunchis, uyarinanchis, ¿no? Manalla chayta ninanchis, chayta ruwanki, manalla chaykuna kashanchu. Ñuqanchis yachanchis, ñuqa qhawashani, ñuqa sunquypi kashan hinaqa yachashani chay agendas regionales manan hinachu, ¿no? Kasqanlla kashanchu, no, manan q'ala chay ñanta puriyta munashankuchu. Chay gobiernos regionales nisqaqa, chay gobiernos municipales nisqaqa, chaykunaqa sichus chay waj llaqtakunamanta chayamunku hinaqa manalla riykuchu chay mana phawaq chay ñanmanta, mana ruwaq chay llank'aykunamanta. Ñuqanchis yachanchis chay conflicto kashan hinaqa yachanchisña, ichapis chaykunaqa yachanku, chay hamushanku chay ruwayllata, chayllata munanku. Chay waska hina ñuqanchis watasqa hinaqa purinanchis q'ala, ¿no? Chay estado nisqaqa qunawanchis q'alata, ichapis chaymanta, ¿no? Qallarisun, ¿no? Sichus empresapis hamunqa hinaqa mana kaypi kanqa hinaqa manan chayta chay wañuchinqachu proyectokunatapis. Purisun, ¿no? Purisun q'ala watasqa kama. Yachanchis chayta ejercicio público nisqaqa pitaq llank'ashan chaykunata, ¿no? Imatataq munashanchis hinaqa chaykunata, sichus chay imatataq ruwasun chay allinchu manachu, ¿no? Chay responsabilidad, chay sichus chay qallarinqaku qupurinki q'alata chaymantaqa, chaywan estado, chay inversión privada nisqaqa, chay imatataq imawantaq ruwasunchis. Qhawashanchis, ¿no? Chay consenso hinaqa nishanqa imatataq ñuqanchis chayta apasunchis, ¿no? Chay runakunata, ¿no? Estadonchisqa respetanawanchis, ¿no? Runakunata. Sichus chay kanman hinaqa runakunapis estadopis q'ala, ¿no? Ñawpariswan allillamanta purisuwan. Ya chaymanta manalla lluqsisunchu chay imataq ruwasunchis. Chay política papelninpi kashanku, chay sistema kashan hinaqa, ¿no? Man chayqa chaylla pinsayllapi kashan, runa ruwayllapi kashan, mana chaychu formalidad, mana chay imaynatataq ruwasunchis, imaynatataq llank'asunchis, mana hinachu. Chay estadoqa manalla chay imataq nisunchis parlashanchis kunanqa manalla hinachu purishan. Kunan yachashanchis, qhawashanchis chay proyectos de inversión privada nisqaqa hamushan estadokunaqa. Kunan chay oportunidad kashan nisqaqa imatataq chayta ruwasun, ¿no? Chay imatataq publicomanta, ¿no? Chayta q'alata ñuqanchis, ñuqan parlashani kay q'alamanta hinaqa chay iskay watamanta, ¿no? Iskay watamanta qhawashani chay proceso imaynatataq purishan. Sichus chay academianta internacional academianta hamushan hinaqa chayta qhawashayku, ¿no? Chay respeto de derecho nisqaqa chay imataq qan munanki hinaqa chayta chayta respetananchis, chayta qhawananchis, rikunanchis. Chaymi chay interesante kashan kunanqa. Sichus chaypi kashanqa hinaqa estadopi ashkanmi llank'ana. Chay respeto nisqaqa waqmanta parlashan, Chaymanta hamunan chay Estadomanta. 7 indicadores nisqaqa kashan ari, kashan chay, pero manan purishanchu paykunawanqa. Chaywan kuska purinanku. Manan llank'ashankuchu, ¿no? Sichus chayta ruwayta munashanchis hinaqa, chay Chilepipis, Chile suyupipis, México suyupipis ruwarqunku paykuna. Kunan rikushanchis ari imaynatataq chay llank'asharqanku. Gremios empresariales nispaqa chay qala paykunawan, ¿no? Parlarikunku. Chaykunataqa ya gobiernos descentralizados nisqaqa purinku chaykunata. Ñuqa qhawashayku, rikurayku imaynatataq paykunapis llank'aranku. Chay respeto de derecho nisqaqa karqa. Parlashanchis chay derecho, ¿no?, a la salud, educación nispaqa chaykunamanta. Chay inversión nisqaqa chaymanta parlashayku. Chay con kashan, ¿no?, con chay contrato social nisqaqa chaypi kashan. Mana churaykuspa, ¿no? Amalla churaykusunchu chaypiqa. Ichapis mana chaytaqa qhawarikusunchis. Mana chayllaqa almaskananchis chay Estadoman mañaspa. Manan chayllachu kashan. Q'ala ñuqanchis, ¿no? Kananchis chaywanqa. Chay empresapis kanan. Chay empresakuna, ¿no? Chay hamun hinaqa imatapis ruwanku hinaqa allin chaykuna. Sichus chay empresas hamushan hinaqa kaypi parlananku. Chay empresas mineras hinaqa imatataq apamushanku inversionista hinaqa parlananku chaykuna. Chay transportanku, aparapushanku. Chay conceptokunawan hinaqa, ¿no? Manan chay parlasunchu chay derechos humanos nispaqa, manan chayllamantachu parlananchis. Imaynatataq actividadkuna, imatataq ruwashanku, imaynatataq llank'ashanku. Chayta qhawananchis. Kunan nishanchis imatataq ruwasunchis chay kay ayllupi, suyupi hinaqa, Perú suyuchi chay micro y pequeña empresa nisqaqa, chay huch'uy empresakuna nisqaqa, chay imaynatataq sichus ruwarqusunchis hina alpacha llank'arusunchis, ruwaykusunchis. Ya micro y pequeñas empresas nisqaqa chay huch'uykuna llank'ashanku. Chay sichus q'alata yuparisun hinaqa ashka kashanku. Manan chay kunanlla rikushanchischu chaytaqa. No, manan chay experimento kanmanchu. Estatal nisqaqa chay qalanta, ¿no? Qalanta chay churaykusunchis uqllapi hinaqa allintanmi purikapusunchis. Ñuqa qhawashani, ñuqa rikushani. Imaynatataq chayta ruwarqusuwan waqmanta wiñarichinanchispaq, ¿no? Chay Rodrigo parlarqan ñaqaña. Sichus qhawasunchis chay imaynatataq kallparichisunchis chay suyunchis. Chay necesidades básicas nisqaqa chay llank'arisunchis, ¿no? Sichus chay llank'asunchis hinaqa chay q'alanpaq kan, q'alanpaq. Yachanchis imaynatataq ruwaykusunchis. Mana chay qayllachu kashan. Rikushanchis karupi kashan. Ichapis ruwarqusuwan hinaqa ñuqa nishani, pinsashani ñuqaqa chay mana chayta chinkachisunchu, chay competitividad nisqaqa manaña chinkachisunchu. Sichus qanqa imaynatataq, no, ruwarqusun. Parlaspa chay Alemaniamanta nisqaqa chay suyuqa ruwarqunku. Chaypi kashan respeto, ¿no? Nispaqa. Manalla kay Perú-llapichu. Sichus qhawasun ya, altota qhawasun hinaqa, chay respeto de derecho nisqaqa, ichapis chay kallparichisunchis chaymantaqa, q'ala ñuqanchis, ¿no? Llank'asunchis. Bienestar y satisfacción nisqaqa. Chaypi ña llank'arqani ñuqaqa, chay paywan parlarikurqayku imaynatataq ruwarqusuwan chaykunata, ¿no? Ñuqa llank'arikurqani chay hidrocarburos chaykunapi hinaqa tapurqani paykunatapis. Imataq chay qhawashan, imatataq rikushankuna. Manan chaytaq churananchischu, ¿no? Obligación hinaqa mana churaykunanchischu chaykunamanqa. Imatataq chay bienestar nishan, ¿no? Sichus allinchus kashanku, manachus, imatataq munashanku, ¿no? Chay sichus chaykunata qusunchis hinaqa, chay confianza kanqa. Qanwan ñuqawan kuska, ¿no? Llank'ara. Kunan nirichiykichis imataq chay reflexión nispa qankunapaq. Ñuqanchis chay ruwananchis chay futuro de desarrollo común nisqaqa q'alpacha ñuqanchis, ¿no? Ichapis chaywan purisunchis, chay representatividad nisqaqa pitaq chaypi ñawpaqpi kashan hinaqa chay rinan, parlanan. Representatividad nisqaqa chay parlanan, ¿no? Imatataq kashan, imatataq munashanchis, ¿no? Manalla chaytaq saqisuwanchu chayllapi. Chay canales institucionales nisqaqa chaykuna q'ala, chaykunawan parlananchis. Imataq ruwasunchis. Ichapis rurasunchis hinaqa, ¿no? Q'alpacha ñuqanchis yachanchis chay visión de desarrollo nisqaqa kallparichanchis, purisunchis q'alpacha ñuqanchis. Ichapis chay sichus qhawasunchis hinaqa, chay manallan chay empresa privada nisqaqa, chay hamushan la comunidad social nisqaqa, chaymanta hamushan. Y no chay wiñarichinanchispaq, ¿no? Qalanchispaq. Disparasunki Juan Manuel. Disparasunki Cecilia. ¿No? Imataq parlashanarqanki hinaqa chay allinpuni kasharqa. El tiempo nos ha ganado, pero yo quisiera aprovechar 2 minutitos porque en el preámbulo Rodrigo nos contó. Rodrigo parlasharqa hinaqa. Cómo Uruguay está abordando esto de la. Imaynatataq Uruguay. Cuéntanos chiquito, 2 minutitos por favor para. Iskay minuto llapi parlariku imaynatataq Uruguay purishan chaykunawanqa. Perdón, sí. Bueno, Corporación Nacional nispa kashan kaypi oficina pública no estatal hina kaypi sutiachasqa kashan chay derecho privado nisqaqa chay públicomin kashan hinaqa chay derecho hinaqa, ¿no? Gestionar chay mañasunchis, ¿no? Chaykunataqa. So ichapis mana allin purinmanchu hinaqa chay riesgo kanqa. Chayqa paykunapaqqa kasqanlla kashanqa. Chaykuna ichapis ya imaymanata munashanku hinaqa chay proyectokunawan ñuqanchis ruwanchis, por ejemplo, ¿no? Sichus chaykuna hamun hinaqa. Ñuqanchis llank'ayta maskarisunchis comunidakunata, ayllukunata, chaypi puriyku. Chay iskay kutimanta huk watapi nispaqa chayta ruwayku. Yo soy Sulpayki. Sulpaykichis. Eso es la idea de agencia. Chaymi kasqan kashan. Matices de país a país según lo que permita la legislación, pero ese es el concepto. Ichapis chay, ¿no? Chay parlashanchis hinaqa. Chayman imatataq parlayta munashanchis. Y les agradezco a todos por la puntualidad. Les pido que mantengan las cámaras encendidas, por favor, unos momentos para poder realizar una toma fotográfica de este tan interesante bloque. Les quiero agradecer muchísimo a cada uno de los expositores por el aporte, por las experiencias, para moderador, el señor Juan Manuel Benítez, Juan Manuel Benítez Añachakuykichis qankunaykichista chaynallinta rimaykamusqaykichikmanta hinaspapis mink'aykamuykichis kamaraykichista k'anchachinaykichispaq. Hinataq sapanka rimayninchismantapacha chanin rimayninchisqa yanapaykuwanchis aswan chaninchaykunaman chayaninanchispaq añay. Kunanñataq quinto y último bloque de esta segunda convención agrominera. Noqañataq yaqaña p'uchukananpaqñataq kashan. Sutinqa transformación de conflictos sociales en oportunidades nisqa. Chayqa riki llapa ñawpaq p'unchawmantapacha imaymana sasachaykunata riqsisqanchismantapacha kunanñataq noqanchis yachaykusunchis imaynata noqanchis sasachaykuna patapi ancha yanapakuykunaman chaskikusunman. Chaytataq umallikunqa Manuel Bernales, payqa politólogo, administrador público, Hinaspapi yachachiq Universidad Pontificia Católica del Perú, chaymantapacha kashan diplomado kashallantaq, paypaqqa chaskikullasqataq umallijina Consejo Nacional del Ambiente chaymantapacha, ajina payqa ancha yachariq imaymana umallikunapi kalillarqantaq, hina kaqtinqa ñuqanchispaq paymi kay transformación de conflictos sociales en oportunidades nisqata kallpachaykuman ñawpaqman aparinqa. Planificador kallarqantaq, director general kallarqantaq, director general fiscallarqantaq, paymi umallikurqan Quellaveco chaypi ancha allin chaninchayta, hinaspapis hidrológico nisqapipas allinta estados de América Latina y el Caribe, allinta consultor kashallantaq ONG Futuro Sostenible nisqamanta. Chayna kaqtinqa payqa ancha allintacha umallikunqa, hina kanqa ñuqanchikpa chayta chayqa punkuta mast'ariyku. Imaynalla allin hapuri. ¿Me están escuchando bien? Lo escuchamos. Imaynalla allin ch'isiyaykuy kusa chikaqa ñuqapas uyarikushani qankunaykichista. Hina kaqtinqa napaykusaq llapa kusikuywan ñuqapas napayukuni llapa agromin chiqanpi kaqkunapaq. Ñuqaqa kasharqani ñawpaq kutinpi llakitaqcha kay chawpimantapacha ñuqapas yanapaykuyman imaymana chaninchaykunaman yaykunapaq. Ñawpaqtaqa rimaykamunqa Eduardo Maza, payqa karishan umalliq hina proyecto Minsa chiqanpi, director de comunicaciones chiqanpi kashan UNI nisqapipas, hinaspapas ancha yachayniyuq kallantaq payqa imaymana hinantin llaqtakunapi, suyukunapi, hawa suyukunapi ima llank'arirqan. Kunantaq riki Congreso de la República chiqanpi kashan llank'arishan asesor hina, paypis ñawpaqman aparillarqantaq empresa Buenaventura nisqakunata, empresa minerakunata, empresa minera nisqakunata, empresas privadas nisqakunatapas. Hinaspapis payqa ñawpaqman aparillarqantaq Ministerio de Desarrollo Interior nisqapi llank'arirqan, jefe de imagen institucional kallarqantaq, umalliq hina Rimana Wasipi Panamericana Televisión Canal 7 chaykunapi payqa llank'arirqan. Kunanñataq pay rimaykamunqa makinpi saqiyni 25 . Sullmita, imaynalla qankuna napaykamuykichis kay hatun p'unchawpi, ñuqanchispis anchata rimariykusunchis kay alwaymantaqa, ancha allinmi kay llank'aykunapis karishan llaqtanchiskuna ñawpaqman puririnapaq. Ñuqaqa rimaykamusaq kay transformación de conflictos sociales nisqamanta pacha. Ñuqaqa rimaykamuyta munashani kaymanta, sinchi sasachaykunan karishan mayunaymantañan, minería alwaypiqa karishan sasachaykuna, hina qhuya llank'aykunapi. Chay sasachaykunaqa manan kashanchu pachamamachista unqushan hinachu. Aswanpis paykunaqa kaykunataqa ruraykushanku llaqtanchiskuna política nisqakunapi manan chanin llank'aykuchu karishan chayrayku. Ichaqa kashanmi un germen nisqakuna. Hinaspapis chaymantaqa manan allintachu yacharikun imaymanamanta maymantataq qallarikun chaykunata. Causas nisqakunaqa manan qullqi muyuy alwaymantachu, mana ni pachamamanchis unqusqanmantachu, nichaq tecnología kasqanmantachu, aswantapis chaykunaqa sasachaykunaqa karin política alwaypi, social alwaypi imaymana hamut'aykuna kaqtin. Hinaspapis chay kaqtintaq mana kanchu llank'aykuna, rurakun hinapas, rurakun sinchita, hinallataq imaymana munachikusqankutaqa manan hunt'allankutaqchu, chaymantataq paykuna willanku, nitaq chaymantaqa alliyachipullankutaqchu. Chaymantapis nisuncha manchachikuy kapullantaq. Unay karan sasa minería nisqa hinaqa. Empresakunapi hinaqa kunan empresa izquierda política kunanqa umallikun hinaqa aswan sasa kallantaq. Imataq chikari nuqa qhawariyman hinaqa ari aswanta kamaykunku mesas de diálogo nisqamanta. Kunanqa kayta niykamusaykichis. Kay mesa de diálogo nisqataqa uq pachalla ancha allin kashan, ichaqa pisi pachallapaq kashan allin pisi pachallapaq chay sasachaykunata qhawarinku, ichaqa manan chayllachu kanan, chaypaqa nuqa munachikuyman chay kikinpi estrategias nisqakunata rurarinankupaq rimanakuykuna patapi. Charin pachapaq wiñay watakunapaq. Hinallataq comunicación chiqamanta pacha, educación nisqamanta pachapas kallpachakunkuman allinta. Conflictos sociales nisqakunaqa kunan watalla karirqan 198 sasachaykuna qillqasqa. Paykunamanta 84 hatun ch'aqwariykuna minería alwiymanta kashanku. Chaymi chay willakuykuna karishan 13 p'unchaw kay killakama. Imarayku kaykuna karin, imarayku kaykuna sasachaykuna karin, imaraykuchus ñawpaqtaqa karishan ejecutivo chiqanmanta pacha manan chanintachu imatapas willakunku, hinallataq campañas políticas chiqanpi munachikurqanku imaymanata, chaykunatapas mana hunt'ankuchu, manataq allintachu hallp'akunatapas aparishanku, qhillichapushanku unukunata, ayllukunapi kaqta. PCM chiqamantataq ninku ña Consejo de Ministros chiqamanta pachataq nipunku minakuna wisq'apunqa, chaytataq riykamurqanku Ayacucho sullk'a suyumanta pacha. Hinallapis ayllukunapipas pisi ayllukunapi mayhinachu kashan minakuna, chaypipas pisi yanapakuy kallantaq. Calidad nisqakunallapis, gasto público nisqakunapis pisi pisillampin kashan, sinchi tapupayasqataq kashallantaq. Imatataq chaykunari chay sasachaykunari apaykamun? Chayqa ancha sasachaytaqa chay riqsiykun wakcha kaqkuna. Ñawpaqtaqa nisuncha chay saneamiento nisqakuna, educación alwaypi, saneamiento, obras, llampurinakuna, hampina wasikuna, manan may unay watakunamantaña manan hallch'akunchu, manan calidad de vida allin kawsaypi kakunankupaq chaykuna mineriawanqa kallantaqchu. Hinaspapis kayta ch'uyacharina 45% llapa sasachaykunamantaqa 48 sullk'a llaqtachakunapi karin wakcha llaqtachakunapi. Respuesta institucional nisqanchisqa ahinan karishan. Que chay mesa de diálogo nisqakunaqa ancha allin kashallantaq Gobierno Nacional chiqamanta pachanataq 12 oficinakuna karishan ministeriokunapi. Ichaqa chay sasachaykunaqa kashallanqapuni hinaqa ñuqanchisqa tapupayakunanchis kay alwikunata. Defensoría nisqapi 2017 nisqapiqa karirqan inestabilidad alwipi imaymana sasachaykuna kaqtin, rimanakuykunapis karqan hinaqa ichapas manan yanapakurqanchu anchata, mana yanaparqanchu imapas, chaypis kashallanraq. Chaynallapitaq oficinakunapi gestión de conflictos nisqakuna rimariykuna manan paykuna ch'uyacharinkuchu llaqtaq munayninta hunt'akunanpaq orgánico políticos nisqakunapis chaykunapis kashallantaq. Ahinallataq limitación coordinada intraestatal nisqakunapis pisi allikunamanta yachariypis kashallanraq. Hinaspapis visión territorial nisqakunapis sasachayniyuqraq kashan. Gestión de cumplimiento de acuerdos nisqakuna 2016 qillqasqa kashanku 1588 kashallantaq. Kunankama imataq kashan? Aswan sasachaykuna kashan. Mana allin rimariykuna karishan ayllu mineriapaq. Isuncha paykunataq aswan impuestokunata paganku. Unay watakunamantaqa kunan wata 15 kutitaraq aswanta paykunaqa paganku. Gobiernokunataq 60% llaman paganku. Ñuqañataq kayta wiraykuman. Hinari mineriari anchatataq llank'aykuna llank'an hinari minería impuestotataq anchata qun hinari imataq kashan? Chayqa imataq karinman? Kunan wata 70% kaqkunamanta imarayku 70% manta kay kunan Perú suyu malliq kaymanta kashan hinaqa kashanku minakunapi kashanku paykuna aswantaqa yanaparqanku paykunataqa. Chay sasachaykunataq aswanraq kashan. Ñawpaqpiqa karirqan kaymi karisha akllarikunaman hinaqa ñawpaq kutinpi karirqan Pedro Castillo ñawpaqta karisharqan, chaymantapis Congreso de la República nisqapis hina karishan. Kamachiy ruraqkunapas kashallantaq manan mineriata munankuchu. Paykunaqa imaynatapas paykunaqa mashkhankapuni mineriyakuna wisq'akunanpaq. Imataq chay responsabilidad nisqakuna? Piqpaq makinpitaq chaykuna qhawarikunan? Pikunataq chaykunata qhawarinan? Kaykunan kashanman ichapas pikunachus qhawarinkuman Estado nisqamanta, empresa minerakuna, gremios kaqkuna, rimana wasikunapas, kay alwitaqa anchata qhawarikunku. Qhawarisqaypa niyman chayqa corto plazo pisi pachallapaq qhawarikuna karishan. Ñuqaqa chaywanqa mana nishanichu chaylla kanman nispaqa. Ñuqaqa unay kaytaqa nirqani bloque antiminero nisqa. Kunan kutitaq kaymin karishan actores nisqakuna, temporal, coyuntural nisqakuna, karishanmi oportunidades políticokuna rimaykamunku munasqankuman hinalla rimaykamunku, hinallanpitaq población runakunataq manchakunku. Runa masinchiskunataq manchakunku ichapas sinchita aswanta qhillichanqaku pachanchista nisqapi. Runa masinchiskunapas paykuna mañakunku imaymanata ichaqa pakapakallamanta wakintaq. Hinallanpitaq ayllu pachakunapi llaqtakunapi tiyakuqkunapas dirigentekuna kikinpas riki paykunaqa nisumancha pakapakallamanta imaymana yanapakuykunata chaskiyta munankuman. Chaypiqa ancha qhawarinapaq karishan empresakunamanta pacha, gremios chiqamanta pacha, Estado chiqamanta pacha. Imarayku chayqa sasachaykuna kaqtin. Hinari maytaq makikuna pikunachus kay sasachakuykunata allin kaypaq. Kunañataq kayta rimaykamusaykichis permanente sapa kushkalla pues t'aqwarikunaqa kallantaq agenda política nisqakunata kunanqa riki minera mana mineriataqa mana munankuchu globalización nisqakunamanta capitales nisqakunapas hegemonía cultural nisqakunapas hinallataq paykunaqa imaymanata mashkarqanku minera llank'aykuna mana allintachu rurashan nisqata ruranankupaq. Chaywanqa nisunmanchá indigenismo nisqakunapas kashallantaq. Chaytaq kuskachasqa kashan ukhumanta kikin hawamanta ima pacha. Paykunapaqqa kashan uj qatipayninku qhawayninku hina. Iskay manual antiminero paykunapaq kashan 2019 watamanta pacha. Esta es una lucha política y usted no puede confiarse solamente en argumentos técnicos. Paykunan ajinata paykunaqa nirqanku política wipaq kaykunaqa karishan qankunaqa manan argumentos técnicos nisqapiqa chiqaq sunqunkutaqa mast'ariwaqchischu nispa. Kaytaq iskaynin manual kasqa kunan yaqapas kunan watamanta pacha rimakushanchis de México suyumanta. Kay rikushanchis hinapas kay página nisqapi qhawarisuman hina karishan imaynatataq paykuna qhawarinku hawamanta pacha imaynatataq paykuna kawsayninkuta hark'ankuman wañuymanta. Paykunaqa anchata sayarikunchu pachamamanchikrayku unurayku chaypi pacha paykunaqa anchata hatuch'aqwarita hatarichispanku phiñakuywan aparinku. Paykunapaqqa a ellos no se les presta la suficiente atención. Ellos tienen, vuelvo a decir, una agenda de paykunapaqqa paykunamantaqa manam pipas yacharinchu nitaq Estado nitaq minerakunapas. Promueven la batalla cultural, educativa, ideológica. Ellos no invierten kawsayninmantapas, educación nisqamantapas, paykunapaqqa paykunaqa manam uj sultatapas churankuchu chay allin kananpaq. Paykunaqa churanku qullqipaq, microsegmentación nisqakunapaq, wayna sipaschakunapaq, ichaqa manam paykunaqa qullqitaqa churanku. Minerías chaykunaqa churan. Kaykunan karishan ña nisuncha Perú suyu umalliqwan kushka ña rimaykushanku. Y su entorno. Los promineros son operadores técnico-económicos enfocados en la producción, usando la masa. Antimineros nisqakunaqa karishan políticokuna, ayllukunapi qhawarispa, pachanta qhawarispa. Promineros kaqkunataq karishan legaliata imatapas rimaykushanku, ichaqa manan imaynata ch'uyanchayta atinkuchu chay rimaykuna karishan. Caretas rimana wasipi hurquykamurqan chayqa nikamun. Kunañataq Pablo Sánchez payta paypaq viceministro de Gobernanza Territorial hinata ña paytaqa viceministro hinata riqsichipun. Mirta Vázquez pay qillqaykamurqan Ayacucho suyupi tawa minakunata wisq'anankupaqqa niykamurqanku ajinata. Kaymi karishan waq kallantaq la República rimana wasipiqa 2019 watapiqa nirqanku kamachi ruraqkunaqa mashkashanku llapa munachikuykuna minakunapaq munachikuyninkuna qhawasqa qatipasqa kananpaq chaytataq ruraykunanku sullk'a suyu umalliqkuna. Hina kaqtintaq qayna p'unchaw waq niykamunku imata sullk'a suyu umalliqkunamanta pacha imakunatataq paykuna munankuman ima llank'aytaq paykuna munankuman llank'akunata q'ala chaykunata. Hina kaqtinqa hina hamut'aywanqa ichapas minakunaqa achka manaña paykunaqa nisumancha llank'ayta munankumanchu ripuyta munankuman ima. Chay hina willakuykunaqa pisiraq aswanraq kashan chay imanisuntaq hatun ch'aqwariykuna riqsichiy. Chaytaq runamasinchiskunaqa Chay sasachaykunapi aswantaqa qhawarishanku, nitaq paykunaqa huk agenda nisqataqa qhawarishankuchu, nitaq paykunaqa chaytaqa allintachu qhawarishanku. Pitaq kashanku kay allin piq makinpitaq karishan mana kani mana chanin ruraykunataqa, pikunataq manan paykuna qhawarinkuchu. Estadoqa gobierno central chaqamanta pachakunapiqa mana minata munanchu. Suyu umalliqkuna, llaqta umalliqkunaqa hamuq aqllariykunapi rikusunchis. Organismos regulares kaqkunapas pisimanta pisi ichapas paykunaqa iskayninta qhawarispanku yakitacha paykunaqa hunt'ankuman reglas de juego nisqakunata. Chayqa rol de promineros nisqakunapiqa rimaykusuncha empresakunamanta, Perú suyunchispiqa manañan operaychu, llank'aychu, amachaychu medio ambiente pachanchistaqa. Aswantapis reto nisuncha chaymantaqa kanman batalla cultural nisqata. Munay kawsayninchiskunawan tiyaysunman hina chaykuna kanman. Empresakunaqa, prensakunaqa, imparcialidad nisqakunapas ancha allin kanman, ancha allin rimana wasikunapiqa imparcial. Paykunaqa rimaykunku chiqaqta, mana mayqinman kumpayukuspa yanapanku, hinaspapis yanapanku paykunaqa educación alwipaq. Pero bueno, sería motivo de otra reunión. Y insisto con el tema de la corresponsabilidad. Aswanta rimaykusaq kay corresponsabilidad nisqamanta. Hinari hatun sasachaykuna kaqtinri aswan karishan. Chaypaqqa waranqanpi qullqita churaykunku programakunapi, proyecto RS nisqapi. Hinalla chay kaqtinpas llaqtaqa manapuni munankuchu yanapasqa kanankupaqqa. Llaqtapas kikillantaq corredor minero del sur nisqapi hap'ipi pacha 70% wan Perú Libre Partido Políticoqa atipaykun. Hinapis paykunaqa kanku antiminero, manan paykunaqa munankuchu minataqa. Hinaspapis kashanllantaq manan estrategia nisqakunatachu rimasqankuman hinatachu paykuna hunt'anku, chaymi batalla cultural hamut'aykunaman hina rimana wasikunapaq rimaykuyman hinaqa. Ayacucho sirk'a suyupiqa mana chanin nisuncha hatun ch'aqwarikuna hatarichiqkuna PCM willakuyninta hurqaykamusqankuta mana chaskinkuchu, hinata paykunaqa. Rimaykamurqanku. Kunallataq willakamushanku hamuq p'unchawkunapi waqmanta hatun ch'aqwarikuna kanman. Chikaraq ñuqaqa kayta ñawincharqani sinchi makinpi imapas kaqtinqa mana umalliqkunallapichu kikillantaq minera huñunasqa minerakunapas kashallantaq, hinallapitaq peruano mineros hatuchaq minera empresakunapi paykunaqa mana hayk'aqpis hamut'arqankuchu wiñaypaq kananpaq. Imaymana llank'aykunata ruraykushanku Agromin chiqamanta umalliq Rómulo Mucho anchata llank'arishan, ichaqa manan paykunachu llank'arishanku kay alwiymantaqa hina. Chaymi chay sugerencia, chaymi chaytaqa munachikuyman ñuqa chay batalla cultural nisqata atipanapaq. Chaypaqtaq ñuqanchisqa munasunman huk estrategia nisqata batalla cultural nisqata atipananchispaq, programa nacional nisqakunata, cruzada educativa nisqakunata, kay kikin willakuykunata aparisunman hatun yachay wasikunaman, institucionkunapaq hatun yachay wasikunaman, cruzada comunicacional nisqakunatapas, imantin rimana wasikunapi antimineros nisqakunataqa yaqaychusunman, defensoría de la ecológica nisqakunata, defensa de los derechos humanos nisqakunatapas, amaña chaykunapas kaman. Espacios kay Agromin tinkuyman hinaqa ancha allinmin. Imaraykuchus chayman hina ñuqanchispas yachanchis imayna karishan llaqta pachakuna, ayllunchiskuna, kusata llapamanta rimamasi hinalla rimanakunapaq. Kay sasachaykunaqa manan imamanpas apawasunchu, mana ñuqanchis ayllupi tiyakuqkuna, llaqtapi tiyakuqkuna, ima allintaq kashan agrominería chay llank'aykunata riqsinqaku hinaqa. Ñuqanchisqa tikrananchista munanchis, chayta ushqhallamanta wisq'ananchis. Añanchakuyki Manuel, añanchakuyki llapa qankunaykichista grachikukuta kay ch'isiyaykuypi. Añanchakuyki Eduardo, chay allin rimaykusqamanta. Para después de la presentación de Hernán, en que quedará abierto Unos minutos de tiempo para comentarios adicionales o subrayar o hacer una. Qanpaq yupayniykikuna kanqaraq. En los puntos que ustedes estimen convenientes. Qankuna rimaykamushankichis chayman hinaqa. Chay kaytan noqa rimaykamusaq ahinata. Hernán Cuba payqa karishan abogado Santa María hatun yachay wasimanta maestriatataq ruraykurqan Derechos Humanos nisqapi Alcalá de España nisqapi. Chaymantataq ruraykullarqantaq Derechos Humanos nisqapi Pontificia nisqapi hatun yachay wasipi árbitro karishan contratación del Estado nisqapi auditor interno hina kashallantaq nisuncha kay aylluykunamantaqa ancha allinta yachan. Payqa yachachiq kashallantaq posgrado nisqapi Instituto Especializado de Negocios nisqakunapi payqa allinta llank'arillantaq mayunaymantaña San Martín de Porres hatun yachay wasipipas yachachiq kallantaq imaymana ministeriokunata payqa umalliq hina kallarqantaq llank'aq ima kallarqantaq EIT nisqapipas llank'allarqantaq chayqa nisunmancha hinantin institucionkunapi pública privada institucionkunapi paykunaqa payqa llank'arirqan consultor payqa kashallantaq ancha kay aswiymanta qhawarinapaq kay Ginebra Suiza chiqanpi asesor kallarqantaq defensor del pueblo kaqmanta jefe de oficina nisqa kallarqantaq sapamanta nuqataq rimaykamuyman chaqay Madre de Dios llaqtapiqa 4 wata Moqueguapitaq 8 wata pacha chaynallapitaq waq institucionkunapipas payqa llank'allallarqantaq hina kaqtinqa Hernán qampaqqa karishan 25 yupay kashan rimarinaykipaq qanñataq. Sulpayki Manuel. Sulpaykichis kay comisionta allin chisaq kachun qalqankunapaq. Kunanqa rikuchisaykis kaypi imatataq parlayta munashani. Nos corresponde abordar la transformación de los conflictos sociales en oportunidades. Parlasunchis chaykunamanta, ¿no? Transformación de conflictos sociales. ¿Qué entendemos por conflictos? Bueno, hay dos grandes... Imatataq yachashanchis conflictomanta, a ver. Nos vincula a todos, ¿no? Por un No, qal chaypi ñuqanchis kashanchis chaykunapi. Que es un conflicto de intereses, un conflicto de Chaymi conflicto de intereses nisqaqa kashanqa. Y a veces esa contraposición Es kay parte kashan chaykunapi. En desavenencias. No, chaymanta chay mana chayta allinta purishanchis ñuqanchis. Chay por parlashanchis runakunamanta, no, sociedad nisqaqa chay runakunamanta. Hinallataq chay hamushan, no, hasta 18 años manta qhipaman hamushan chaykunaqa. Kunan rikushanchis chaykunaqa. Chay conflictokuna nispaqa hamushan chay iskay larmanta. Político nisqaqa ya runakunamanta chay autoridadkunapi, ¿no? Chaymantataq hamun chay waq larmantataq chay desde la gestión de las respuestas nisqaqa imamantataq chay ruwashanku hinaqa chaymanta hamushan chay conflictokuna nisqaqa. Dos enfoques diferentes. Chay q'al diferente kashan, no mana kasqanllanchu kashan. Chay sichus qhawasunchis 2003 watamanta kayman chay 2008 nisqa chay watapipis chay lluqsirqan chay ley del canon minero nisqaqa chay imatataq chay minerakuna qullqiman kusharqan chay ayllukunaman. Chay chaymantataq kasqanlla kashan, ¿no? Tacnapi imaynatataq runakuna chay policíakuna chay runakuna chay hinata, ¿no? Hinata maqanakusharqanku chay Conga conflicto nisqaqa chaymanta parlarqashunchis, ¿no? Chay conflictokuna hamurqan hinaqa, ¿no? Chaymantataq son 171 conflictos tukunchispi chay suyunchispi. Kunan chaymanta, ¿no? Hamurqan, ¿no? Mesas de trabajo nisqaqa mayhapitaq mayllapitaq parlasunchis, imatataq parlasunchis, chayta ruwasharqayku. Chaymanta ñuqanchis nishanchis chay imaynatataq ruwasunchis chay conflictokunawan, imaynatataq ruwasun mana maqanakuspa, parlaspa, imaynatataq parlasun. Chaymantataq chay mesas de diálogo nispaqa chaypi parlarqanku. Chay objetivo nisqaqa imataq munarqanku. Chaymantaqa chaymanta parlaspa nispaqa chay qullqita qunanchis, ¿no? Chay ruwanankupaq, ¿no? Proyectokunata, imatapis chay llaqtakuna, llaqtamasinchiskuna, imatataq munasharqanku chaykunata. Chaymantataq hampurqun, ¿no? Parlarqanchis, ¿no? Makimanta hapikuspa chay redes sociales nispaqa internetmanta. Suqta chay chunka watallapi suqta presidentuyuq kashanchis. Yachanchis hinaqa huk director hinaqa suqta killalla chaypi quedarqa. Gobiernos regionales nisqaqa kimsa watalla, ¿no? Iskay watallapi ya waqta churaykunku, ¿no? ONG nisqaqa ministrokunaqa isqun killalla chaypi karqanku. Chayta ñuqanchis allinta munayta parlayta munacharqanchis. Consejo de Ministros nisqaqa chaykunata. Chaynata chay parlarikuspa chay sinchi importante ñuqanchispaq kashan. Sichus chay Wilaniki nispaqa chaykunawan hinata chaypi qhawarichishanchis imaynatataq makimanta hapikuspa purinanchis. Chay iskay fuente hamushan nisqaqa kashan, ¿no? Kashan. Chaymantataq nishanchis ari. Ichapis kanman chay paykunapaqta chay imaynatataq ruwarqushanku, sichus chay característica nispaqa imaynatataq ruwaykushanku. Sichus chay derechos humanos nisqaqa kashan, chay la presidencia del Consejo de Ministros nisqaqa qalapitaq llank'ashanku chaypi. Kunaqa la Defensoría del Pueblo nisqaqa chaykunaqa ichapis chay kankuman, ya ichapis man kanmanchu, chay imatataq parlasunchis, ¿no? Parlananchis chaykunawan. Chay metodología de la escalabilidad nisqaqa chaywan parlanchis hinaqa chaykunaqa yachankuña chay conflictokunaqa kashanqa chay ayllunninchispi kashan, ¿no? Suyunchispi chay runakunawan imataq chay ñuqanchispaq kusa kanqari manachus ichapis chay empresas privadas nisqaqa chaykunawan, ¿no? Mana chaykunaqa astawan patapichu kankuman. Manan chaykunataqa wikch'unanchischu. Ñuqanchis parlananchis paykunawan. Imaynatataq chayta ruwarqusharqankuri, sichus chay conflictokunari kasharqan, chay maqanakusharqanku, mana allintachu parlasharqanku, ¿no? Chay actores primarios nisqaqa secundarios, pitaq chaypi kashan. Chay yachanchis sichus q'ala chay hamushanqa hinata, chay hinata manaña pacienciapis kanqachu. Chaypis kanman hinaqa actores locales nisqaqa chay pitaq, ¿no? Chay autoridadkunata allichinchispi eleccionta ruwashanchis manachus chaykunata. Chay elemento catalizador nispaqa chay kanman. Chaymanta chay crisis hamunqa imapis kanqachu. Chay Maqaylla hamunqa. Maqayllata hamunqa. Comitiva del alto nivel nisqa. Firma de actas nisqa. Imatataq chayta ruwashankichis, imatataq chaypi chay runakuna munashanku. Sichus mana chaykunaqa ruwanqachu hinaqa, manan pipis allin kanqachu. Manan pipis kusisqa kanqachu, ¿no? Chaymanta chay conflictokuna hamun. Ichapis piqpa makinpi kashan chaykunaqa, imaraykutaq mana ruwashankuchu. Ichapis chay kashan watasqa, ¿no? Chay hinata chaymanta waqmanta qhawarinanchis chaykunata. Waqmanta rikunanchis chay efecto catalizador nisqaqa, waqmanta rikunanchis. Ichapis chay comisión alto nivel nisqa pikunawantaq parlasunchis. Chaykunapi kashan ichapis chay ruwaspa hinaqa, sichus empresapis runakunapis ruwayshanku chaykunaqa, chayta qhawasunchis kunan. Sichus chay ichapis mana allinta purishanchu o purishanchu hinaqa, chay estadunchis, ¿no? Chay hamunan kay qhawanan. Sichus chay ñuqanchis nishanchis 4% de la población hinaqa manan k'uchichu kashanku hinaqa, imaynatataq chay estado nisqaqa hamunan, imatataq ruwasan. Sichus chay impuesto kashan hinaqa, chay impuestokunawan, ¿no?, ruwananku. Ichapis chaywanqa ruwasunchis qhal obrakunata nispaqa, imatataq necesitanchis, ¿no?, llaqtanchispi. Por el uso de sus siglas en inglés, New Engineering Contracts, que están en su última versión, que es la versión. Chaykuna contratos NEC nispaqa. De la inversión pública, por ejemplo. Inversión pública nispaqa. Los proyectos rápidamente. Supongamos que existe necesidad de construir. Imataq ruwasun, ¿no?, chaykunawan. De distinta complejidad, tamaño y especialidad. Imatataq necesitanchis, ¿no? Sichus imata chay tarpushanchis hinaqa, imatataq warkusunchis. Empaquetar proyectos. Sichus chaywanqa rurasunchis hinaqa, kaywan por eso, ¿no? Con chay traslado riesgo nispaqa chaykunawan. Ichapis chay estadopis man chay chinkachinmanchu, ¿no? Sichus chaywan llankarikunqa hinaqa, chay obras nisqaqa chay purillanqa. Ichapis mana purinmanchu y ruwasunchu hinaqa, chay contratos nisqaqa uqlla kanmanpis. Mana q'aramanta, mana huk, iskay, kimsa contratokuna kanmanchu. Sichus chay kanqa hinaqa, chay empresa pitaq llank'ashan chaypiqa, paylla llank'anan, paylla ruwanan imatapas. Contratos NEC chay hina nispaqa, chay hatuchiq contratokuna kashanqa. Imataq chay objetivo nisqaqa, sichus chaywan llank'ashanchis hinaqa, tukuchinan chay imataq ruwashan. Ya, sichus tukuchinqaku hinaqa, chaymanta waqmanta rinanchis. Chapis sichus mana chaykunata tukuchinqakuchu hinaqa, risun chaywan, ¿no? Chaywan parlasun, chaymantataq nirqusun ari. Chay supervisión de la obra nisqaqa chaymantataq chay kashan kay llaqtanchispi, kay suyunchispi kashan chaykuna q'ala chaykunaqa kashan, ¿no? Imatataq munashanchis, ¿no? Mana kasqanllatachu, ¿no? Chay ejecución de los programas de chay nisqaqa manan kasqanlla kananchu. Chayta waqmanta qhawananchis, waqmanta parlananchis. Chay nishan 20.000 millones de soles maypita maytataq puripun sichus chay qullqi corrupcionman ripun hinaqa, ¿no? Sapa watapi chayta chinkachin. Sichus chay q'alata ñuqanchis chayta waqachisuwan hinaqa kaypi q'al deuda externa hinaqa q'alata pagaykusun karqa. Kunan ya Estadopas fortalecinman nin ya yapillanta, ¿no? Yachanchis kuskallanta purinan imatataq chay conflictokuna kawsaqkunata ruwaspa hinaqa chayta ruwasuwan q'alanchiswan. Chay contratos NEC hinaqa imaynatataq chaykunawan llank'arisuwan hinaqa chay convenios, chay gobiernokunawan chaykunawan llank'ananchis ari sichus kanman atender causas nispa imaynatataq chay imaynatataq risuwan chaykunaman sichus chay mana allinchu kashan, no conflictokuna mana kashanchu allin qhawananchis chaykunata. Sichus chay qullqita kunan nishanchis, ¿no? 20.000 millones de soles nisqaqa chinkachisunchis hinaqa chay corrupcionllapi ripushan. Chayta qhawananchis fortalecer mecanismos de representación regional nacional chay q'alanchis ñuqanchis qhawarinanchis imaymanata ruwananchis chaykunawan ichapis chaywanqa allinta llank'asun, ¿no? Ya chaykunawanpis qhawaykusun chay actividades regionales nisqaqa. Chay responsabilidad nisqaqa gobiernokunawan nacional, regional nisqaqa estado chayqa chaykunaqa llank'anan. Chapis chaykunaqa waqta, ¿no? Ruwarqunkuman hinaqa chay presupuesto nisqaqa waqnapi chay churaykunkuman hinaqa ruwaykusuwan, ¿no? Ichapis chay man cambios de autoridad nisqaqa kallanman mana sapa iskay wata kimsa wata chinkachikunmanchu. Manaya ima tratados internacionales nispaqa kay suyunchispaq kanmanñachu ñuqanchispaq kashan. OEFA nisqaqa SERFOR chaykunata nishan imaynatataq paykunaqa qhawarinkuman imaynatataq chaykunaqa ruwankuman. Sichus chay conflictokuna qullqimanta hamushan hinaqa llank'ayta, ¿no? Ruwachisuwan. Chaykunaqa sichus chaykunaqa nishan ari manan chayta llank'allay qunanchischu ñuqanchisqa responsabilidad social nisqaqa chay runakunawan, ¿no? Manan qullqillatachu llank'ayllatachu qunanchis ñuqanchis qunanchis especialidadkunata imaynatataq, ¿no? Chaykunaqa llank'arinkuman sichus imatapis man yachankuchu hinaqa yachananku. Sichus chaykunaqa kashanman hinaqa qalanku. Causas ambientales nisqaqa imatataq mana allintachu ruwashanchis, ¿no? Pachamamapis. Inversión pública o privada nisqaqa chaymanta waqmanta kutirina. Sichus chay bonokuna canjes de bono de deuda externa hinaqa chaykunawan ruwananchis. Rehabilitación ambiental nisqaqa kaypi tiyashanchis, ¿no? Chayta ruwananku, chayta waqmanta qallarinanku. Actividades extractivas ilegales chay minería nisqaqa chaykunaqa, ¿no? Chay apamushanku chaykunaqa minería informal nisqaqa chaykunaqa. No, runakunata apashanku, chinkachinkushanku, chay runakunata chay maypitaq llankashanku. Yachanchis chay minería legal nispaqa, yachanchis, no, minería ilegal, chayqa ashkara. Sichus ambientales chay conflictokunamanta kashan hinaqa, yachanchisña. Chaypis chay punto, no, chaymanta qallari kanqa. OCDE nispaqa chaykunawan, chay empresakunawan parlananchis. Ichapis chaymantaqa sobre empresas nisqaqa derechos humanos nisqaqa chaykunawan llank'ananchis. Chay q'ala ñuqanchis llank'ananchis, no, chay runakunata, no, imataq munashan, imataq faltashan, imataq ruwashanchis. Ichapis chay ordenamiento jurídico nisqaqa chay waq sectorman, no, hamushan. Ichapis chaywan llank'arikusun Plan Nacional de Derechos. Ñuqanchis qhawananchis chay causas de los conflictos nisqaqa qhawananchis, rinanchis. Valor compartido nisqaqa. Chaykuna ñaqaña parlasharqanchis chaymanta. Ya directa, indirecta nisqaqa. Chay valor compartido nisqaqa al organización, ¿no? Ñuqanchis yachanchis en el año 2012 nisqaqa chaypi ruwarqanku chaykunata. Hayk'ata qullqi, no, familiakunapaq rishan hinaqa. Kunan yachanchis chay brecha de infraestructura social hayk'ataq, no, salario karqan, hayk'ataq qullqi situataq llank'aqkunaman kurqanku. Yachanchis kunan chay 1,030,000 millones nispaqa, so chay qullqi, no, chaykunaman rirqan. Pero chaykunaqa mana chay estadomanqa qukunchu imatapis. Idoneidad nispaqa chay inversión pública nispaqa chay hamushanta. Agriculturapis. Agua y saneamiento, yakupaq nispaqa, yakupaq, no, agriculturapaq imatataq maypitaq tarpusunchis chaypaq, no, pura churananku. Chay planificación hinaqa mana chay sichus industria kashan hinaqa mana chaykunawan kuska llank'ananchis. Manan nillaspaqa mana hamunqankuchu hinaqa ruwasunchu. Equipos multidisciplinarios nisqaqa chaykunatapis chaymanta, no, chaymanta nishanku chay equiposkunaqa multidisciplinarios lluqsinanchispaq maypitaq tiyashanchis hinaqa chay proyectokuna, no, purinan, no, chayta willayta parlayta qankunawan munasharqani, no, sulpaykichis chay uyarichisqay. Sulpaykichis. Si no es así, por favor me indican los que estén monitoreando la presentación. Estamos muy bien con el tiempo, perdón, disculpe, estamos muy bien. Ok, muchas gracias, Patricia. Sulpayki. Tapusayki. En la presentación de Chay imataq parlashankichis hinaqa. Hace 2 años cuando se inició Camino Agromin. Iskay watapi purisharqanchis chay Agromin nisqaqa. Qankunapaq sichus rikurushanki hinaqa. Responder a lo siguiente. A ver, tapurisaykichis kayta. Imataq chay ¿Qué es más urgente? Porque no es lo mismo lo que reflexionamos y analizamos. Imatataq ñuqanchis munanchis. Que lo que está ocurriendo ahora. Estábamos en el mismo tema. ¿Qué es lo urgente ahora? O si quieren decirlo de otra manera. Imataq chay pregunta que dejo a ambos y le Imatataq munashanchis kunan? Chayta tapushaykichis. Chayta. Eduardo. Manuel, yo creo que definitivamente Manuel, qhawarisqayman hinaqa hace 2 años y ahora lo urgente yaqapis iskay watamanta kay huñunakuyta wakmanta aparinchis hinaqa empresa minerakuna, empresa minera empresakuna mana chakaniqman nuqapas mana nuqa rimaykamunichu, ichaqa imatataq nirqan CADE may unay watakunaña karirman huk lema "No más cuerdas separadas" sutichasqa, mana qullqi muyuy alwiy waq ñannintachu purikunman. Resultados económicos no eran sostenibles. Qullqi muyuyqa economía nisqaqa mana t'aqanasqachu purina kanman, ichachus Estado política chiqamantapacha mana reformakunata ruran hina. Un clima social que y nitaq ayllukunawan kushka manataq inversión qullqi churaykunatapas churaykushanchis hinaqa chaykunapi chayta niysunman. Ichaqa chaykunataqa ña may iskay wataña chaykunamantaqa rimarinchis. Kunan Perú suyu umalliqqa manan sut'ita qhawarinña minería chiqamantaqa. Mas aswantapas paykunaqa rimaykunku estatización nisqamanta. Hina kaqtinqa nuchusqa isumancha empresariokuna, minera empresakuna, gremiokuna, empresariales kaqkuna, ahinallataq rimana wasikuna huñunakunkuman hinaspa huk estrategia musuq kamachikuyta, musuq llank'ayta hurquykamunkuman. Minería aswan qullqitataq churallantaq Perú suyunchispaq tributota churan hinaspa kikillantaq llapa gobiernokuna ruraykunku. Chayman hina mineralkunapas sinchita chanintapas waliykuchishanku, hina kaqtinqa ñuqanchispas chay yanapakuykunata, chay nisuncha qhatukunata mana usuchisunmanchu kunanmanta ñawpaqman, manachuna chay minerales nisqakunapas sinchi chanipaqchu kanman. Sapanka paykunankuqa rimanakunku wakinwanqa, paykuna yachanaqankunkuman wakin suyukunawan rimanakunkuman, hinaqa ñuqanchispaq sasachay kanman, llakitaqcha manan sinchi huñunasqachu kashanku. Ñuqa qhawariyniman hinaqa usqhayllamanta minerokuna, minera empresakuna chay wiphalata uqhariykuspa batalla cultural nisqakunata riqsichinkuman. Kunankama imaynatachus ruraykushanku kikillatataq ruraykunkuman wakinkunapas, wakin directivokunapas, manataq chay karunchaykunakunapas allinchu nisumancha karupachakunaman aparinkuman. Ñuqaq rimayninmantaqa anchatan nillanitaq Eduardo rimayninmantaqa, ñuqanchistaq nisumancha aswanta rimananchis, aswanta rurananchis extracción nisqa llank'aymantaqa. Imaraykutaq allin kashan mina llank'aykuna, imaynatataq chay impacto positivo nisqakuna Perú suyunchista anchata kallpachanman potenciación nisqapi hina qullqi Ica sullk'a suyupi chakra llank'aypi. Qhawarisunman hinaqa Ica sullk'a suyuqa munan chakra llank'ayta, manataq paykuna unutaq kanchu, hina kaqtinqa chaypi qhawarinkuman maypitaq reserveriokunata ruraykunkuman, hina kaqtinqa mana kaqtintaq Ayacucho, Huancavelica chiqanmantacha ruraykunkuman. Hinari maymantataq chay qullqiri lluqsin minamanta, impuestokunata minera qunku, chaymantapacha chay qullqiqa lluqsikamun. Chayrayku llapa sociedad de minería kaqkunatapas waqachinchis, gremio exportador paykunatapas, llapa rimana wasikunatapas waqarichillanchistaq. Impactos beneficiosos nisqamanta ñuqanchisqa rimarinanchis industria agrominera nisqamanta. Yaqapis iskay década nisqamaña yaykuykushanchis kay 2000 watapi. Llapa teléfonos, computadoras, autokunapis musuq mineralkunawan kanqa, ñawpaqman purinqa kay munay Perú suyunchispi. Mana sinchi munaypunichu, ichaqa qhapaq kaqninchis kan. Rimaykushanchis kay yacimiento de litio nisqamanta chaqay Puno sullk'a suyupi. Mana seguridad jurídica kanchu hinaqa. Manataq normativa kamachikuykuna kanchu fiscalización nisqata ruranankupaq, pachamamachista machanankupaq, mana chay qullqichakunatapas allintachu aparikunku hinaqa. Kay mineralkunamanta rimarishaqtinchisqa manataq marco normativo nisqa chaninchakunchu, qispiykamunchu hinaqa, imaynatan ñuqanchik llank'aykusunman chaqay Puno suyupi, imaynatan ñuqanchispas qhawarisunman chaqay Punupi minera kanman hina, fabricata ruraykusunman hinataq manataq chaykuna sut'ichu kashan hinaqa manan imatapas ruraytaqa atikunmanchu. Hina automóviles kaqkunapas, waqkunapaq. Yaqapas chaytaqa chinkachishanchis tren de desarrollo nisqata qhapaq kaqninchista. Llakitaqchá amachasqaman guano salitre nisqamanta minerales nisqataqa allinta hark'asunchis. Tres grandes pérdidas porque nos ilusionamos con la existencia kimsa hatucha kaqninchiskunata, qhapaq kaqninchiskunata Perú suyunchisqa perdichipunchis guano, salitre nisqata. Sintéticos. Chaytataq churaykapunku fertilizantes nisqawanqa shiringa nisqatapas, cauchota churaykapunku, cobre nisqatapas, ichapas chay raykuqa onda freno nisqapi mana chaytaq petróleo nisqapapas energías renovables nisqakunapaq karillanmanta. Ñuqanchistaq chaykunata mana allintachu ruraykushanchis, ichapas manapas ñuqanchis allintachu rurasuqwan hinaqa urqukunapi p'ampasqa kanman. Iskay kutinpi allin kayninqa kallanmantaq vigilancia nisqakunata rurarikunan recursos públicos nisqapi. Llaqtaypi ninku hinapas imaynatan corrupción qullqiwan, corrupcionwan 2000 waranqantin 20 millones de soles qullqi mana chanin apanaqapun, mana chanan apanaqapuy kan. Ninkutaq hampuna wasita ruraykusunchis nisqapaq, nitaq chaykunapis kanchu. Hinaspapis kay vacunamantapas kashallantaq ancha rimarikuna karishan, hayk'acha qullqikunapas karishan chaypatapi chaykunamanta rimarinanchis. Hina kaqtinqa ñuqapas kayta sut'icharimuyta munani. Llapa qankunaykichista iskayniykichis qankunapis tupaykunkichis, hinallapitaq iskayniykichis ichapas huk pachakunapi mana tupaykunkichischu kikin hamut'aywan, chayqa allinmi hina kay tinkuykunaqa. Hinakunaqa kikinchakuykunataqa manaraq chaykunataqa maycha ruraykushasunman. Aswantapis llapa pikunachus ñuqanchiswan kushka kay huñunakuykunapi kashan hinaqa ñuqanchiswan kushka hamut'anankupaq. Mana kayllapichu, wakin hamut'aykunapipas, wakin allwiykunapipas hina hallp'amanta, chakra llank'aymanta, unumanta, wakin allwiykunamanta. Llapa imapas conflicto nisqakunapas kallan. Chaymi hamuntaq rintaq chaykunan chay sasachaykuna kashan. Ñuqa ichaqa ñuqa kay alwiwan ñuqa qhipariyman chaypaqtaq kay telegrama nisqata hurquykamuna. Es de la necesidad de construir un proyecto nacional. Kunankamaqa manan rimakunchu, kunankama mana rimachikunchu política nacional nisqamanta. Manan pipas chaymanta rimaykunku. Política nacional nisqapiqa ima chaypiqa rimakunmanña, imatataq rurakunman puertokunawan, imatataq rurakunman agrominería nisqawan, imatataq rurakunman dos tercios nisqawan yunka pachakunapi, hatun quchakunapi, manan chaykuna sut'ichu kashan. Chayqa agromin llakitaqcha chaypipas yapaykuchikunman. Llakitaqcha paykunapas ñawpaqman puriykunkuman. Hinari ichapas kashanmanchu estadokuna, kashanmanchu huk estado manachu kay estadowan políticokunapas mana kay estado ñawpaqpa puririnwan mana políticakunawan chaykunamanta ima hamut'arina kashan. Siguiendo el orden en todo caso, ¿no? Yo creo que yo no creo en cuerdas separadas, definitivamente. Creo que mana ñuqa hamut'ayman hinaqa mana ñuqaqa hamut'aymanchu karunchasqa kananchispaqqa. Aswantapis llapamanta huñunakuspa, kallpachakuspa, llapa privado empresakunawan kushka ñuqanchisqa watukunanchis. Por supuesto que debería haber un proyecto nacional. Nishanki hinapis kananmin huk plan nacional nisqa. Ese objetivo. Ahora hay otra entidad en este momento. No Karanmi chay objetivo nisqa. Ichaqa manataq qhawarisqachu kashan wiñaypaq chay cortoplacismo pisi pachallapaq imatapas ruraykunku, paykunaqa umalliq kasqankunallamanta rimaykunku, manan aswanqa kallantaqchu. Manan paykunaqa qhawarinkuchu imaynatan ñawpaqman puririnkuman, hayk'ataq hayk'a allintaq kanman kay sasachaykuna p'unchawpi. Yachanchik hinapis politikapiqa manan mineriyataqa munankuchu. Ichaqa ñan purinapi ñuqanchikqa nisunmancha huk programa kanman, chaypitaq llapalla waqachisqa kasunman. Ichaqa kunankamaqa Congresoqa munayninman purin, Perú suyu umalliqtaq munasqanman purillantaq. Suyu umalliqkunapas ñataq hamukushanña chay aqllariypas, mana yachanchischu maynin purisqanmantaq. Hernán, Hernán, qanri imaninkitaq? Arí, chayqa política nisqaqa llaqtanchispaq llank'ana, manapuni ñuqanchisqataqa ñawpaqtaqa churasunchu. Ñawpaqqa Perú suyunchis kanan, llapapis ahina hamut'aywan Perú suyunchisrayku llank'ananchis. Llapa chaykunapis kashan kamachikuykunapi, arí kashanmi musuqyachiykuna kamachiykuna ukhupi. Ichaqa chaykunapas kashan kamachiykuna ukhupi nishaykichis hinapis ancha yupaychakunapaq. Ichaqa ñuqanchisqa chaykunataqa ñuqanchis nisumancha amapunitaqya uj alwiyta waq patapaq alwiymantaqa churaykusunchu. Kashanman chayta ancha sumaq mikhunakuna, sumaqta wayk'unapaq, turismota kallpachanapaq, autopusaqkunata kallpachanapaq, turismo, servicio de agua nisqakunata kallpachanapaq, imaymana mañakuykunata kallpachanapaq. Hina kaqtinqa infraestructura hinapas kallpachakullantaq, hampina wasikuna, yachay wasikuna. Hinaqa chay anti-minería nisqakunataqa saqipunanchis, amaña chay hamut'aykunacha kanmanchu. Aswanpis llapamanta llapa alwiykunata waqarichispa uj autollata tanqaykusunchis, ahinallatachuna llapamantaqa ñawpaqman aparisunchis kay willakuykunataqa, kay mast'ariykunataqa. Yaqapis uj watalla turañiykuna, uj watalla kay corrupción kaqtin yaqapis 10 watata qhiparinchis, uj watallapi 10 watatapis qhiparisuman ahiran kashan kaykuna karishan. Ichapas pisimanta pisa kaykunapas sasachaykuna mañakuyninkuna, llaqtaq munakuyninkuna, mañakuyninkuna uyarisqa kanman. Añanchakuyki, ñuqataq qankunata añanchakuykichis llapa Eduardo, Manuel, Bernales paykunata, manan chay políticamente nisqacha ancha allinchu kashan, ichapis kamachikuykunapas kashantaq, ichaqa mana chaytaqa llapatachu rikuchikunman. Aswanpis llapapas sunqutaqa churaykunchis Perú suyunchisraykuqa. Llaqitaqcha kay willakuykuna, kay rimaykuna llapa ñuqanchisqa yanapanakusunman chay patapi chaninchaypaq. Amataq ya ñuqanchisqa unay kawsaykunawan, unay kamachikuykunawan, unay llank'aykunawan kikillanpi qhiparisunchis, chayrayku ñuqanchisqa musuqyachikunanchis. Hina kaqtinqa chaypin qhipapunchis. Añanchakuykichis, sapanka kankunaykichista ancha allintan rimaykamunkichis kay qhipa rimariywan. Hina kaqtinqa mahina kaspa qankunapis kamaraykichista q'achaykuchimuychis, kay k'itukuta hurquykamusunchis, kay fotochata hurquykamusunchis. Llapapis nishanchis hinapis runamasinchiskuna huñunasqa kanankupaq, llapamanta hamut'aypi qankunapis qhawarisqaykichisman hina rimaykamunkichis. Política hina kaqtinqa kay hinata ñuqanchikqa p'uchukaykunchis, llapa kay rimaykuna patapi allintacha llapapas chaninchaykusunman, llapapis huñunakusunchis, kallpachakusunchis, hinaspalla allin ñankunaman aparisunman Perú suyunchistaqa. Llapa qankunaykichista añanchakuykichis kay hatun qhipa alwi rimariypi. Gracias por su tiempo. Damas y caballeros, bueno, como han podido notar a lo largo de estas tres intensas. Hinapis, Ñuqanchisqa kimsa p'unchaw pacha anchatan rimaykunchis, aparinchis imaymana alwiykunata, nishanchishinapis imaymanamanta rimaykusunman karan, anchataraq rimarinapas kashanan rimarinapaqqa. Sapankankuman waqachisqa runamunku qhawarisqankuman hinaqa kay hatun tinkuytaqa aparinchis llapapas musuq Perú suyunchistaqa rurayta atisunman. Chayrayku ñuqanchisqa kaymanta pacha mink'akamuykichis hawa suyumanta pacha Perú suyunchispi pacha llapa umalliqkuna gremios llapalla kushkallaman huñulla kasuman hinaqa ñawpaqllaman purikusuman. Napaykuykichis qankunaykichista ichapis redes sociales chiqamanta pacha qankunapas watukamushankichis hinaqa añanchakuykichis tukuy sunqu. Kaypiñan tukupunchis kay conferencia nisqapi. Yaqapis pisi pachallañan karipushan intercambio de conocimientos nisqakunata ruraykunchis, ñuqachispas watukamunchis kay feria tecnológica nisqakunata, hina kasinqa ancha allinmi karirqan añanchakuykichis museo nisqakunaman yaykusqaykimanta, hina kasinqa kay llank'ayta kay hatun tinkuyta rimarinaykichispaqqa uyariykusunchis Rómulo Mucho ingenierota, payqa karishan Agromin institucionmanta umalliq, payqa rimaykamunqa kay conclusiones nisqamanta. Ingeniero Rómulo Mucho, uyarikamushaykiku. Imaynalla allin ch'isiyaykuy, uyarikamushaykiku. Vamos a ver si logramos la comunicación con el ingeniero Mucho, si es que nos está... Ichapas chaypiña kashan ingeniero Rómulo Mucho, ñacha ichapas uyarikamushanña. Chaykamataq ñuqanchis añanchakusunchis llapa auspiciadores kaqkunata, patrocinadores, colaboradores juniors, hinallanpitaq media partners, paykunatapas añanchakuyku, llapa empresakuna, institucionkuna, paykunachis sunqunta churarinkuychis kay iskay kutipi segunda convención Agromin nisqaman añanchakuykichis tukuy sunqu, llapa servicio nisqaku churasqankumanta. Ujninman nirqamurqan minería, agricultura, imaynataq chayri huñunasqa kashanman uj tinkuypiri nispa, ichaqa chaymantapacha nimuykichis arí huñunakuytaqa atikunman, mayraq ñuqachisqa rimaykusunman kay kinsa p'unchawkunapi, chaytacha hamuq killakunapi waqmanta hamuq watakunapi waqmanta kay tinkuyqa kikin tinkuy aparikullanmanta ancha allin kanman llapallamanta Perú suyunchikrayku ñawpaqman aparinapaq kimsa kutinpi kay tinkuy nisqa aparikunman. Ahinata ñuqanchisqa chay tinkuymanta pacha runamasinchiskunatapas yuyaypachisunman. Ñachu yaykuykamushanña ingeniero Mucho. Chaykama ñuqanchisqa yuyarichisunchis pikuna karirqan aliados estratégicos, llapa aliados estratégicos kaqkuna rimaykushanchis Asociación de Gremios Productores Agrarios del Perú, AGAP, Asociación Gremial de Riego y Drenaje, Agri Chile, Amautas Mineros, Autoridad Nacional del Agua, ANA, Cámara de Comercio Perú, Australia, APSI, Cámara de Comercio Peruano Sudafricana, CITE, PAPA, Core Foundation, Chinallampitas Carician Downing Hill, Instituto Geológico Minero y Metalúrgico, INGEMET, Instituto Crecer, ONG Futuro Crecer, Ministerio de Agricultura y Riego, Sociedad Geográfica de Lima, Women's EU Perú, Paykunapis, Women's EU Perú, Paykunapis Kachallantaq Noqanchis Wankushka kay aliados estratégicos nisqanchispi paykunata añanchakuykichis kay tinkuypi yanapakamusqamanta. Hinaspapas qankunaykichista yuyarichiyta munallaykichistaj media partners noqanchiswan kashallankutaq pikuna, Minería Revista, Agro Perú, Minerandina, Agroexportaciones, Energiminas, Exportar, Global Business Report, Agronoticias, Tinelampitas Caricellantaq Proactivo, Revista Tour Gourmet, Ecomin, Todo Minería, Ajnallataq Minería y Energía, Norte Minero, Actualidad Minera. Paykunapaqpas ancha allin añanchakuy tukuy sunqumantapacha. Hinallanpitaq allanchakuyku llapa patronizadores kaqkunata, pikunachus kaypi yanapaykamullawankutaq, llapa auspiciadores Southern Perú, Copper Corporation sucursal kay Perú Suyunchispi, Sociedad Minera Cerro Verde, ADAS Asociación por el Desarrollo Agropecuario Sostenible, NISCA, Hinallitas Compañía Minera Poderosa, Consorcio Energético de Huancavelica, Embajada Británica, Hinallitas SEA Minas de Buenaventura, Ferreiros, Sotpay Perú, IPESA, PISAC, Macusani, Yellow Cake, Chenellampitas, Carillallantas, América Lithium, Minsur, colaboradores, Minera Yanacocha, Newmont, Minera Antamina, Goldfields La Cima, MMG Las Bambas, PAN Panamericana Silver Perú, Restemín, Ajinayata Minera Perú, Minera Boró, Miski Chilca, Paykunatapacha, Nocanchisca. Hacerle la palabra al Ancha Alinta, Yanapacamuscamanta. Conañatas Ñacha y Piña Suyaycamuchan, Ingeniero Rómulo Mucho, Kayalhuimanta, Marinampa, Kay Clausura Niscata, Uchucachinapa, Imainaya, Ingeniero. Fernanda, meramente agradecerte y felicitarte por tu excelente comunicación. Kachun Fernanda, Angunahuampis, Kimsapunchaypi, kaypi parlashanchis, kay imatataq munashanchis, kay kallparichinanchispaq, purinanchispaq, ¿no? Manolo, aswa, yuspa sulpaykichis qankunata. Excelentísimas autoridades. Excelentísimas autoridades, nisqaqa. Diego Llosa Velázquez, viceministro de Comercio Exterior del Ministerio de Comercio Exterior y Turismo, nisqaqa. Embajadores kaypi ñuqanchiswan kuska kasharqa, miembros de la comisión organizadora nispaqa de Agromín de 2021 q'ala qankunawan de Agromín nispaqa agro y minería kuskallawan purisunchis. Ñuqapaqpis chay honor kashan chay clausurapaq kay Agromín nispaqa apashaykichis. Kunan yachanchis kay Agromín nisqaqa chay kuska purishan, agricultura nisqaqa mineriawan kuska purishanku. Chaymin parlasqa chay primer nivel manta hinaqa chaymantataq empresariokunawan parlasharqa. Kallpachishan purichishan chay suyunchista. Agromín 2021 nisqaqa alarmanta parlasharqayku, ¿no? Chay kashan mita aylli chaypi purisharqanku hinaqa chay hina kashanku chay minería allpa ichuy llamkaymanta qhawatan hatun qhawarispa mita allwiytaq qhawarispa yakurayku allin chayminta chaynayku llamkakuq uqtalla runakuna allinminta maskashpa hallpa uripichi mina llank'aypi kusa llalliwanchis. Chaymantataq parlasharqanchis llaqta allinmita qullqi kayminta kallpachaspa pachamamaq allwi kusamanta anchaspa pawkarqa yakuyrayku allin chaymanta, ¿no? Chaywanpis parlasharqanchis. Chaymantataq chay gestión hídrico nisqaqa q'alat chaykunata apamusharqan. Nicolás de Pierola chaypis karqan ñuqanchiswan Yanti Pasani nisqacha chay geological chaykunapi chay llamkaranku. Gabriel Amaro chaypis ñuqanchiswan kasharqan. Chaykunapi chay productores del Perú nisqaqa chaywan Milton von Hesse nisqaqa chaypis consultor hina chaywan ñuqanchiswan kuska purisharqanku. Parlasharqan. Honorable miembro nisqaqa ex senador en Canadá nisparaq chaypis kasharqan ñuqanchiswan. Chay desarrollo kallpachispa, ¿no? Sostenible, desarrollo sostenible. Inversiones para el desarrollo nispaqa. Fernando Bravo nisqaqa, Marcelo de Andrade chaypis, Donatur Internacional nisqaqa chaypis ñuqanchiswan kuska parlasharqan. Diego Macera, gerente del Instituto Peruano nispaqa chaypis. Cierre de brechas nispaqa, paykuna parlasharqan. Chay conclusiones nispaqa imamantataq yacharqunchis. Unuqa chay yakuqa chayna importante ñuqanchispaq, ¿no? Sichus ñuqanchis hinata rikusunchis hina imaynatataq waqaychasunchis chay q'alan ñuqanchispaq. Sichus chay mana allinta waqaychasunchis hinaqa chay waq watakunapaq ñawparishanchis hinaqa mana kusa kanqachu. Ichapis chaykunan ya incremento de la oferta nispaqa chaymanta hamunku. Chay imaynatataq waqaychananchis waqmanta. Chay ichapis mana maypis chayashanchis hinaqa chay evento climático nispaqa chay mana allin kanqachu. Sierra productiva nispapis chaywan kashanchis. Yachanchisña kunan chay agro y minería nisqaqa kuskallan purinanku. Kunan yachanchis imayna importante kashin chayqa purinanchispaq, allin qhawananchispaq. Chaymantataq chay imaynataq chay preciukunatapis imaynataq aguantesun hinaqa chaykunata qhawaykusunchis. Chay forma del gobierno nisqaqa para el mundo agrario. Sichus chaykunawan llank'asunchis hinaqa chay mayllamanpis aparikusunchis. Sichus chay agro nispaqa chay llank'asunchis, ¿no? Kuskallamanta ichapis kallparichisunchis chay riego nisqaqa unutapis aparisunchis jallp'a llank'aqkunapaq. Chaymantapis tarpusunchis waqmanta qullkunata, chay eucaliptokunata, imatapis chay maypis llank'ashanku hinaqa chaykunallata aparasun. Ñuqa yachanchisña kunan. Chaymantataq yachanchis chay inversión privada nisqaqa imanasqataq hamunqa. Ichapis chay man waqkunapaq allin kashanchu. Ñuqanchis yachanchis sichus chay inversión hamunqa hinaqa allin kanqa paykunapaq, allin kanqa ñuqanchispaq. Ichapis kunan yachanchis agromin nispaqa qoyta munarqayku, ¿no? Imana chay ideakunata imatataq ruwayta munasharqayku. So ñuqanchis qhawashanchis chay pitaq kunan chaykunaqa pitaq chay apashanku chay papamantapis parlashanku. Chaykunapis pitaq chaypi llank'ashanku. Chay Manuel Antonio Castelo nispaqa chaypis kashan. José Ronald Otiniano Villanueva nispaqa coordinador nispaqa chay investigador agraria, ¿no? Héctor Antonio nispara Cabrera investigador nispaqa chay papamanta kashan. Juan Miguel Pérez Vázquez nisqa chay ejecutivo chaypi asociación Patas. Chaymantataq chay trabajo, ¿no? Chay imatataq llank'asharqanku chay círculo virtuoso agrícola distrito de La Joya nisqaqa chaykunawan llank'ashanchis. Chaymantaq pitaq chaywan ñuqanchiswan kuska hamusharqan purisharqan Pablo Andrés Alcázar. Chaymantataq comunitarias, ¿no? Chay Gunter Cuentas Guamán, supervisor asuntos comunitarios en Sociedad Minera nisqaqa Cerro Verde. Chaymantataq chay Australiakunata, Canadata, Chile, suyutakunata, Estados Unidos, Finlandia, Irlanda, Israel, Marruecos, México, Reino Unido, República Dominicana, República Checa, Rusia, Sudáfrica, Suecia, Taipei nispaqa, Turquía, chay apoyukunaqa allintaraq kayman chayarqamun. Chay equipo técnico, ¿no? TECSUP nisqaqa Chay agrominwan chaykunawan kuska llank'arinku kay kimsa p'unchay. Chay unquymanta, ¿no? Chay unquymanta hinata ruwarqusunchis hinaqa chaywan chay pitataq ñuqanchiswan kuska llank'akurqan. Ñuqa yachanchis, ya allillamanta purisunchis, allillamanta wiñasunchis, ¿no? Chaypi rikushanchis imaynatataq kay historiapi, kay suyunchispi ñuqanchis nishanchis. Waqmanta nishaykichis yusparasunkichis sulpaykichis qalkunata ñuqanchis, ¿no? Chay 2021 qankunata, ¿no? Q'al qankunata nisaykichis yusparasunkichis sulpaykichis. Kunan parlayta munani kay crecimiento económico nisqaqa imatataq ruwasharqanchis. Sichus mana qhawasunchu allinta hinaqa pillapis parlanman mana kasqanta. Chaypis rikukusunchis chay próxima edición nisqaqa, ¿no? Ichapis kanman ya rikunakusunchis, parlarikusunchis q'al ñuqanchis, ¿no? Sichus kaypi kasun hinaqa rikunakusunchis waqmanta. Muchísimas gracias, ingeniero Mucho, por sus palabras y también por hacer un rápido recorrido por lo que han sido los temas fundamentales luego de estas tres interesantes jornadas. Y tal como hubo un concurso de trabajos técnicos, para lo cual vamos a profundizar un poquito más. Me gustaría cederle la palabra al ingeniero Carlos Amat y León, Carlos Amat y León, kunan aykunqa, chay payllankarqan chay agromin nisqaqa, kunan chay parlanqa chay concursomanta. Ingeniero Amat y León. Lo invitamos a encender su micrófono. Un gran abrazo a todos los participantes. Hatun uqllayta munashaykichis qankunaman. Ichapis chay q'alkuna pitaq parlasharqanku, pitaq uyarisharqankichis hinaqa, ¿no? Kay experienciawan kunan yachanchis, kunan rikunchis. Chaykuna, ¿no? Chay allinpuni kanqa ñuqanchispaq. Imataq chay equipo nispaqa ñuqanchispaq allin kanqa, ¿no? Chay suyunchispaq. Imaynatataq kunan llank'arisun q'alpacha makimanta hap'irikuspa. Ichapis chaymanta chay minería nisqaqa agricultura nisqaqa kuska llank'ananchis. Manan qhawanakunqachu. Sichus chay mineriata ruwasun hinaraqa, ya chaymanta runa hamushan. Chay pitaq llank'ashanku chaykunaqa runakuna kashanku. Chaymanta qurinakusun imataq chay yacharqunki hinaqa ñuqapis yachaykullasaqtaq. Chayrayku ñuqaykuqa chay concursopaq hinaqa karqan. Chay imatataq, ¿no? Chay watakunapaq munashanchis hinaqa chay hinaqa chaymantataq chay forumanta hinaqa capacidad y gerencia nispaq parlarikushan. Chay imaynatataq yacharqunki, imaynatataq apanki. Chay segundo criterio nisqaqa q'ala pitaq chay kashanku, chay proyectokunapi kashanku, pitaq kasharqan agricultorkuna nispa. Chaymanta nishayku Llallinakuyqa parikurqan, chay llallinakuypiqa kallarqankutaq chaqra llank'aqkuna, hinallanpitaq chaqay hawa suyukunamanta, kay Perú suyunchispi pacha suyukunamanta kallarqataq atipanakuykuna ONG nisqakunapi. Kimsa criterio nisqapitaq watiriykurqayku participación nisqata kikin agropecuario nisqapi llank'ariqkunata. Imakunatachus llank'ariykuna karirqan, chayta imaynatan paykuna llank'arishanku, chayta pacha riqsichirqanku. Chaymi chay tawa criteriokuna karirqan paykunata aklarinapaq. Chayrayku llapa comisionpaq sutinpi ñuqapas añanchakuni. Paykunata añanchasqamanta, paykuna chay allinta llank'arikamusqamanta pacha. Chaymi karishan iskay huñunasqa runakuna, chaypi qariki atipaykamunku Alianza Estratégica nisqapi. Chaypiña ya Rómulo Mucho mink'ariña pikunataq ñawpaqman aparirqanku, pikunataq llalliykurqanku. Círculo Virtuoso Agrícola nisqa chaqay La Joya nisqamanta Mina Cerro Verde kaq yanapakuqkunawan paykunaqa atipaykullankutaq. Chay iskay kallantaq iskay experiencia nisqakuna Pataz, Arequipa llaqtakunapi, chaykunaqa kikin llank'aykunaqa ichapis wak llaqtakunapi kikillantataq atipanakuykuna ruraykunman hinaqa kusikuymin kanqa ñuqanchispaq, kusikuymin kanqa ñuqanchispaq. Añay. Futuro para todos. Un abrazo, para todo tu equipo. Wiñaypaq ñawpaqllaman puririsunchis llapa qankunawan kuska llank'aqkunapaqpas. Añanchakuykichis qanta allinta rimaykamusqamanta. Añanchakuykichis qanta Carlos Amat y León. Manuel Antonio ñawparichamurqan hinapas Centro Internacional de la Papa nisqapi paypas paymin atiparqan La Poderosa nisqapa papa nisqawan, payqa riki cambio climático kaqtinpas allinta churanakurqan, paymi llallikuq kachan, chayqa chaskirisunchis kunan pachapacha hinallapitaq riqsikunchis allinta llallikusqanmanta. Ñawpaqtaqa watukusunchis kay videota, kay huch'uy videota nisuncham, mayhinatachus paykuna tukuy llank'ayninta huk video chiqanpi hurquykamusqanta. Vamos a compartir entonces el video para que conozcamos brevemente. Rikuykusunchis kay videota, kay llalliqta proyecto, llalliq proyectota riqsinanchis. En la Sierra Norte del Perú, el cultivo de la papa es uno de los más importantes. Sin embargo, Sierra pachapiqa kaykunan anchatan llank'arinku paykunaqa papa llank'aypi. Imaymana papakunata paykunaqa wakin kutikunapi paykunaqa fungicidas nisqakunataqa anchata parinanku. Hinaspapis pisimantapis allinta llank'arispanku paykunaqa aswanta papataqa yanpayuku. Kay papa La Poderosa nisqaqa ejemplo hina ñuqaykupaqqa karin. Llapa ñuqanchisqa qatiparqayku llapa chakra llank'aqkuna allinta tarpunankupaq. Paykunaqa ima hayk'a cambio climático kaqtinpas paykunata allinta paykunaqa llank'arirqanku. Kaymin karishan kay agricultura nisqapis, kaymin karishan kay papa poderosa nisqa. Chaypiqa paykuna nishaykucha iskayninta kuskacharqanku hina privada, pública institucionkunata. Chaypitaq chay kuskapitaq karqan tecnología nisqakuna, imakunatachus paykuna mañakurqanku chaytapacha paykunapaqpis kallarqan. Sánchez Carrión, kay Pataz Huamani hap'ipi La Libertad such'asuyupiqa anchata paykuna llank'arirqanku. Chaywantaq kunan pachakunapi paykunaqa qhali papata mikhunku. Inia 25 poderoso nisqawanqa ña pisipachañapaqña qullqitapis churarinqaku. Pisillapaqña papataqa nisqata nisunchapa pisillapaqña qullqitapas churaykunqaku. Ichataq ancha uripis kanqa. Papapis anchata uriykunqa. Kay papa hurquykasquykuqa Inia 322 La Poderosa nisqaqa may unay wataña ñuqaykuqa tarpuykurqayku, chaywantaq ñuqanchis Musuq material genético nisqata kamaykamuyku Sierra La Libertad sullk'a suyupaq pacha, chaypitaq paykuna musuq actividad económica nisqata tarpuykunku. Papataq sumaq sumaqllataña wiñashan. Hinallataq mana mikhunallachu paykunapaq kanqa, kallanqataq paykunapaqqa qullqichankupas, allin chanin qullqichankupaq kallanqataq llaqtankupi, ayllunkupi ayllun ukhupi chaninta tiyakunankupaq. Felicitaciones, y aquí pudimos ver brevemente. Resikunchis, paykunata chay allinta paykuna allinta llak'aykusqamanta hina kaqtinqa noqanchis Antonio payta uyarikuyta munanchis. Felicitaciones, chaymanta pacha riqsikuykichis qankunaykichista llapa llalliqkunaq sutinpi rimaykamunaykipaq. Imaynalla kashankichis qankuna llapa llallikuyta apanaykichispaq. Minería poderosa nisqakunataqa noqayku mayunaykunamantaña ruraykurqayku privado, público yanapakuykunawan. Chay rancha nisqaqa papataqa sinchita unquchin. Chaypaqtaq productos químicos nisqapaq nisqata churarqanku mana papa hina kananpaq. Chay hinataq kaymanta pacha kay llak'aymanta pachaqa noqanchis yanapaykuyku amaña pachamamanchista unquchinanpaq. Kay variedad nisqaqa chay kay imapis unquykunamanqa anchata churapakun. Hayk'aña cambio climático kaqtinpas kay papaqa anchata churapakun. 2014 watapiqa kaytaqa ñawpaqtaqa karirqan, hinaspapis chaqay La Libertad sullk'a suyupiqa anchata kay papa hinataqa llank'arinqaku chaqay Pataswa manijap'ipi pacha. Ichapis kay papa kikin papata hinantin Perú suyunchispi pacha paykunapis tarpunkuman. Chay hinallataq paykunaqa manañan apanaqankuchu pesticidas, fertilizantes chaykunataqa. Kunankamaqa kay variedad nisqaqa ñataq 10% nisqañan karishan. 40 toneladas nisqatataq hectáreata tarpukun. Rentabilidad nisqataq karishan 117%. Tradicionalmente se siembra en esta zona. Esta variedad es un nuevo aporte. Kay variedad nisqaqa musuq papakamaymin ayllurayku, chakrarayku, chakra llank'ayraykuqa 50 wata ukhupiqa. Kunankamaqa perricholi, kashanmin kanchan perricholi, musuq papakuna kallantaq. Chaqa kaywanqa anchatan paykunaqa munakunku kay musuq variante nisqata. Amarilis papatapas sinchita tarpullankutaq La Libertad Sierrapi, Cajamarca Sierrapi. Kay llank'aykunaqa yanapallantaq qhipa watakunapi anchatan urishkushan papapas, chaytaq qullqi anchata yaykuykun ayllukunamanpas. Nuqaqa añanchakuyta munani llapa qatipakuqkunata kay llank'aypi llank'aykusqakunamanta, paykuna karishan Ronald Otiliano, hinallataq chaqay Asociación Patas chaqamanta pacha, Eco Cabrera paykunata, llapa compañía minera poderosa paykunata, paykunan Asociación Patas paykunataqa yanapan, responsabilidad científica nisqatapas, ambiental nisqatapas. Que tratamos de hacer una obra sustentable y que sea resiliente al cambio climático. Ahinataq kay musuq papaqa ima cambio climático nisqapis willamushayki hinapis anchatan churapakun. Ayanchakuykichis llapamanta paykunawan kushka kay atipakunakuytaqa llallikuyku llapa chakra llank'aqkunarayku. Añay. Muchísimas gracias a usted, señor Manuel Gastelo, y felicitaciones, por supuesto, haga extensivas a todos. Añanchakuyki qantapas, ancha riqsikuykichis, ancha allinta llank'aykamushankichis, hina kaqtin qankunapis allinkamuykichis. Kaypi pacha ñuqanchispa hamut'aykushanchis imaynatan agricultura, minería nisqawanqa tiyaykun. Kunañataq riqsikusunchis. Gunter Cuentas comunitarios en Sociedad Minera Cerro Verde, representa al Cerro Verde chiqanpi payqa llank'ashan en el distrito de La Joya. Los felicito. Chaqay La Joya llaqtapi kay hatun llank'ayqa kashallanqataq manaraq paykuna llank'arishaqtinku, manaraq paykuna yaykuykamushaqtinku, ñuqanchispis kaypi riqsiykullasuntaq imaynataq llank'ayninku kasqa. La Joya tradicionalmente se dedica a la ganadería, pero eso ha hecho de que en los últimos años el progreso y el desarrollo de nuestro distrito no se haga de acuerdo a las necesidades. El sector ganadero... La Joya porque eso iba a generar definitivamente mejor manejo de agua. Imaynataq uno yakutapis su estabilidad nisqaqa imaynatataq chayrayku ñuqaykupis imaynatataq llank'arayku q'al juntakunawan nisqaqa trabajo coordinado nisqaqa q'al runakunawan chay ayllukunawan llank'arayku chaykunata ruwarqanku chay canales de riego nisqaqa yakuta aparayku unuta aparayku chay minera Cerro Verde nisqaqa iskay motor hina kay chay purisharqanku, ¿no? Del Palta y la Granada nisqaqa chaykunata chay riego nisqaqa sistema de gravedad nisqaqa chay aparqayku chay unata chay unuqa mana allin karqanchu chay unutaqa mana chay chaywan tarpuyta atirquykumanchu hinaspa nirqayku chay planta de tratamiento nisqaqa chaywan ichapis chaywan, ¿no? Chay llank'aspa chay unuta llimputa aparusayku hinaspataq chaymanta apasun chay imatataq tarpusunchis kaypi hinaqa apaykusunchis kaypi kashan chaynakusisqa kayku nirqaykuqa warmi hinaqa imaynatataq kaypi no tarpurquyku imaynatataq imapis kallantaq yachayku imaynatataq chay sector agrícola nisqaqa kay distritopi chay municipalidadwan chay Cerro Verde nisqaqa ñuqayku llank'arayku chay kasqan kikinpi chay parlaspa chay alternativa de solución nisqaqa chaykunawan kuska purispa chay kimsa institución nisqaqa chaykunawan llank'arayku chaymantataq kunan chay distrito nisqaqa allillamanta wiñashan altoman wiñashan, no purishan kusata purishan chay distrito hinaqa apashawanchis, no imaynatataq sichus allimanta kusa kutiripusunchis allillanta purisunchis. Otro interesante proyecto que ha waq proyecto kasqa chay waqmanta chaypi kashan Gunter Cuentas Huamán chaykunata kunan chay parlarikunqa. Allin tuta kachun kankunapaq ñuqapis chay kay organizacionta ñaypaqta ya nisaq felicitación nisqa kay eventota ruwashankichis hinaqa sichus chay ñuqanchis kay proyectowan ruwayku hinaqa chaynataraq ñuqaykupis kusisqa kashayku kay llank'ay kasqa q'allpachawan, ¿no? Ichapis ñuqanchis kayman hamunchis hinaqa chaykunawan llank'ayku chaymantataq kuchilla allillamanta llank'arasayku kay llaqta runakunawan llaqtamachinchiskunawan chaymantataq kaypi imataq tarpusharqayku uva, palta, granada nisqaqa, ¿no? Chaymantataq kaymanta aparusun nirqayku, aparusun Huentenapaq waq llaqtakunaman. ¿No? Sulpaykichis qankunata, q'alan qankunata, imatataq ruwashankichis sapa p'unchay, ¿no? Maskhaspa kallparichananchispaq chay runakunata, familiakunata, kay kallparachinanchispaq, kay sulpayki qantakunatapis chay proyectawan ruwashankichis proyectokunata chay llaqtakunata. Tukuymi kachayku ñuqaykupis al equipota iskay proyectota ñuqanchikmanta kachayku hinaqa chaykunaqa qhawacharqan, chaykunaqa rikuyku chaykunaqa chay proyectokunata chaykunatapis ñuqaykupis hinata nishayku qankunaman presente nispaqa kaypi kashankichis enciclopedia nispaqa kay imatataq chay librokunatapis kaypi kashan rikunanchispaq, yachananchispaq, ¿no? Chaymantataq chay 14 incas nispaqa 14 incasmanta agrominera nispaqa concurso nispaqa chay qosunkichis kay proyectokunata imatataq ruwarqankichis ichapis ñuqanchis qankunawan ejemplota chayta qhawaykunku hinaqa kunan yachananku imaynatataq yanapasuwan chay runakunatapis kunan huk momento kashan ñuqanchispaqqa 15 jornadas, ¿no? Kashan chay videopi kunan qhawaykunkichis imatataq ruwasharqanchis kay 15 jornada nispaqa ruwasharqanchis agromin nispaqa kay plataformapi qhawaykunkichis. Que Agromin, evento pionero, y visualiza esos 12. Sí, chay pionero nisqaqa kaypi kashan hina responsable, racional y visionaria nisqaqa kay soluciones técnicas nisqaqa chaykunapaq, ¿no? Chay mayllamantapis hamushan Perú suyuchis agrominero nisqaqa kay segunda edición nisqaqa kay plataformapi ñuqarqani ñuqaniyta munani niyta niriyta qan iskayniykichis kuska iskayniykichis llank'anaykichis kay Ministerio de Energía y Minas nisqaqa yachayku chay minería nisqaqa kay inversión minera nisqaqa iskayninku purinanku purinqaku chay reactivación de la economía nisqaqa kay qal actividadkuna kaypi chay impacto chay desarrollo allin kallpachananchispaq chaymanta chaykunawan purisun especial, ¿no? Chaykunaman allinta purishanchikkunaq chaykunapaq. Y este ha sido un breve resumen de esta Imatata Esperamos que hayan podido disfrutar Kaywanqa ñuqanchik qamkunapi propuesta hina nispaqa palantinchispaq kay allin kunan pitaq parlanqa chay viceministro del Interior nisqaqa parlarikunqa chay kunan parlantan allin chisi kachun allin chisi sulpayki Paola. Viceministro de Comercio Exterior ñuqan kani. Napaykuyta munashaykichis qamkunaman kay empresakunaman representantes de academia nisqaqa chay comisionkuna. Es muy grato acompañarnos el día de hoy dando estas palabras de cierre de esta importante actividad en representación del Ministerio de Comercio Exterior y Turismo, y de manera muy particular del ministro Roberto Sánchez, de quien alcanzo sus mejores saludos y deseos. Lamentablemente no puede estar conectado en estos momentos, pero me pidió de manera muy particular poder brindar estas palabras de cierre y agradecer, por supuesto, a la comisión administradora y al presidente de esta segunda convención agrominera por invitar al MINCETUR, estar presente, y qué mejor motivo bajo este lema que en estos 3 días ha venido discutiendo, el agro y la minería unidos por la naturaleza, sin dejar de lado la importancia que tienen esas dos actividades y sobre todo la sostenibilidad de las mismas. Y me sumo también a las palabras de felicitaciones a los dos equipos. Riqsikuni iskaynin atipaqkunata. Kay kimsa p'unchakunapiqa ancha allintan p'uchukaykunchis chay video nisqapiqa, chaypi ñuqanchisqa rikunchis imaynatan minería, agricultura iskayninku tiyaytaqa atinkuman. Ñuqanchispaqqa qhawarisqaykuman hinaqa comercio exterior nisqamanta pacha ñuqaykuqa niyku ancha allin llank'aykuna chaykuna karishan, pero suyunchispipachaqa karishanqanchis 15% hawa suyukunaman qhatu apachinaqa 30 millones de dólares qullqi yaykuykamun chaymanta pacha. Ahinataq chaypi yanapaykullantaq aswan llank'aykuna kananpaq mana hinantin suyukunapi iskaynin llank'aykuna yaqa teqsimuyuy unquy chayarimuqtinpas paykunaqa iskaynin allwikunaqa hina agricultura, minería nisqakunaqa anchata churapakunku, hinaqa chayqa preciopipas achkhapi kaqtinqa mineriaqa anchata wiñarin qaynin watakunamantaqa agropecuariotaq manan sayallarqantaqchu. Kayna wataqa purikushallarqan papakunapas uywa imaymana chakra llank'aypas. Chay hinata rikuspanchisqa ñuqanchis nisumancha Abya pachapaq teqsimuyupaq pacha riqsikuyku sapanqa qankunaykichista agromin wakichisqata ahinata kay análisis nisqata qankunapas hurqukunkichis sapanqa mink'asqa runakuna waqachisqa runakunapas qhawarisqankuman hina rimaykamunku hinaspataq paykunaqa sut'incharimunku imaynatan hina agro hina minería iskayñinku anchata yanapanman Perú suyunchis ñawpaqllaman puririnanpaq. Kunan p'unchaw Perú suyunchisqa karishan líder mundial nisqa minería, agricultura nisqakunapipas ñawpaq kutipi primer exportador kashanchis arándano nisqakunapi, paltapi, mangupipas, imaymana mishk'i rurakunapipas kashanchis anchata hawa suyukunaman qhatushanchis. Chaymi ancha allin karishan ñuqanchispaq kusikunapaq karishan. Chayna kaqtinqa kunan wata suyashayku agropecuario nisqapipas musuq kamachikuyta, musuq llank'ayta qispikachimusaqku kunan watapi aswanta qullqipis yapayukunanpaq hamuq watapaq. Hina chakra llank'uypi kikillantaq minerales exportación nisqakupas Chaypipas ñuqaykuqa suyashallaykutaq aswanta kay proyectokuna, musuq proyectokuna chayamushan chaykunata pacha qhawarinapaq, hawa suyukunapaq apachinapaq. Chaymi chayqa ancha allin ñuqanchispaq riqsikunapaq. Resultados nisqakunataq karishan mana yanqallachu, aswantapis pachakninpi, waranqanpi Perú suyunchispi tiyakuqkuna tanqanku iskaynin llank'ayninta público institucionkunapitaq llakitaqcha ñuqaykupas hurquykamusaqku musuq políticas públicas nisqakunata. Chayrayku Agromin chiqanpiqa yachakun, maskhakun imaynata kay diálogo nisqakuna allin kananpaq. Hinaspapis chaymantapacha paykunapas riqsiykachimullankutaq imaynatan hatuchaq, chanin, huch'uy empresakuna llank'ayta kunku, kikillantaq cooperativas nisqakunapas, hina agricultura familiar nisqapi llank'aqkuna. Empleo directo nisqakunatapas qullankutaq, kikin paykuna paganku, paykunataq wak imakunata llank'aspa, wak imakunata rantikuspa, kallantaq llank'ayqa. Qhipamanta rimaykamurqan wakin señor Bernal payqa rimaykamurqan turismo, gastronomía nisqakunapipas, anchata industria nisqakunapas, semilla nisqakunatapas allinta hurquykamurqan. Asistencia técnica nisqapis kallarqantaq, kikillantaq kallarqantaq minería nisqawan, mayhinachus minería chiqanpi exportación nisqata ruraykushankuña Perú suyunchismantapacha. Ajinata ñuqanchisqa ñuqanchis qhawarisunman imaynatan kay llapa alwiykuna Perú suyunchistaqa qhapaq kayman apaykunman. Chayrayku kay viceministerio chiqamantapacha ñuqaykupas sunquykuta churaykuchayku aswanta kallpachakunaykupaq llapa ambientes de negocios nisqakunata kichanapaq, hawa suyukunaman imaymana kaqninchiskunata qhatunapaq. Waqmantapacha kay pachaymantapacha llank'ayninmantapacha ñuqapis nillaymanta llakitaqcha ñuqanchispas aswanta llank'arisunman llapalla waqachisqa kanankupaq minería, agricultura alwiykunapi. Ajinallataq oportunidades kananpaq llaqtakunapis allin kawsaypi tiyakunankupaq. Perú suyunchispaq, Perú suyunchispaq qhari warmi, Perú suyunchispi tiyakuqkunapaq pacha. Llakitaqcha hamuq wata waqmanta huñunakusunman kikin convención agrominera nisqapi. Ayanchakuykichis sapanka kankunaykichista, ayanchakuykichis. Muchísimas gracias por su mensaje, viceministro de Comercio. Ayanchakuyki qantapas, viceministro de Comercio Exterior chiqamantapacha, Diego. Ajinata ñuqanchista tukupunchis kay huñunakuytaqa. Llapa umalliqkunata mink'arikamusaykichis tukuy sunqu qankunapis cámara nisqata k'anchaykachimuychis, hinaspa ñuqanchispis huk fotochata hurquykusunman. En modo presencial todos en el escenario. Llapapis llapapis escenariopipas kashasunman ajinata ñuqanchispas ñawpaqman aparinapaq. Llapa moderadores, panelistas, llapa pikunachis kaypi kasharqanku ñuqanchiswan kushka paykunata yanapanapaq, paykunata pikunachis kay tinkuypi karqanku iskaynin convención nisqapi Agromin 2021 nisqapi plataforma virtual tinkuypiqa tupaykurqanchis llapa pikunachis ñuqanchiswan kushka kashallankutaq kunan pachapi. Kinsa p'unchawkunapi llakitaqcha qankunaq munasqaykichistaqa hunt'aykuykuman karqan. Ajinata ichapas llapamanta hamut'aykuspa kallpachakuspa kushka kallpachayta ruraykusunman hinaqa Perú suyunchistaqa musuq tikraykunata ruraykusunman kay alwiykunapi suyunchispas ñawpaqman puririnapaq. Hina kaqtinqa añanchakuykichis sapanka kakuraykichista. Hinaspapis kimsa kuntinpi Convención Agrominera nisqapi Agromin 2023 nisqapi waqmanta qankunapaqtaqpis mink'arikamuykichis ichapas tuparikusunman pacha. Tupananchiskama. Muchas gracias, hasta pronto. Hasta la próxima. Gracias, viceministro. Perdón por el error. No, no te preocupes. Todo muy bien. Felicitaciones. Paola, excelente. Rómulo, muy bien. Muchas gracias. Gracias, Paola. Gracias, ingeniero.